Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan banmandum, mari tadeungoe dakwah daripada Teungku Putéh Arkat. Tentunya dakwah yang sangat bermanfaat dan jangan lupa like, komen dan di-subscribe. Terima kasih yang sangat lambung. Watée takheun keu gobnyan, gobnyan bansa Aceh juga. Tanyoe pih ureuëng Aceh. Pakon sabe-sabe Aceh uroe nyoe, nyoe kan peumeurintahan geutanyoe uroe nyoe mantong tundok u Jakarta. Nyang tameuhabéh that peue atra ilée. Nyang tameuhabéh sampai tapayah tapoh bansa-bansa teuh. Peue atra nyang ka leubeh that. Nyan kan meusti jih beusadar lah beu kan. Ada tanyoe-tanyoe masyarakat pih nyoe nyang ka neuut-ut péng-péng BLT, meusti jih bèk hi lah meunan. Iron teuh takheun meunan, ingat laju keu peujabat. Tanyoe-tanyoe roh nyang awak ut péng-péng peunduan nyan. Teuh ka ibi péng beu ka seungab. Nyoe neuingat saboh peusan lôn bak malam nyoe, untuk meunyoe kon neuminta gurée laén sidroe nyang gét malém neuyue debat lôn sigoe. Kon keu sombong lôn. Meunyoe ajang peumilihan yaitu untuk tapiléh peumimpin, sementara rakyat Aceh tidak ada perubahan, nyan hareuem pemilu Teungku seubeunaroi. Hana peureulée tapeugah pemilu meunyoe pemimpin tidak membawa perubahan kepada rakyat. Rakyat lagée-lagée thot, deuk lagée-lagée thot, deuk aju inan. Nyang maté ka keu maté aju, gadôh-gadôh aju meunan. Makeupeue si pemimpin barô? Nyan teudeukheun pemimpin bèk na teuingat nyan keu gubernur, keu presiden. Keuchik saban cit. Bèk enteuk keuchik teuh geunonton kan, aman, hana rôh tanyoe kali nyoe. Saban. Keuchik tuha peuet, saban cit nyan. Saboh pingan bu nyan. Ha? Watée tapeugét, apa kheun keubijakan. Ya, lam gampông cukup anco kan. Kon gampông tanyoe, gampông gob. Enteuk teuh kudakwah gampông gob, kupeugah keunoe. Nyang cit meunan memang. Pane mungken lé tadakwah inoe tapeugah awak gampông inoe. Ka hana can, hana woe kèe meulayeue. Dia memang meunan trik nyan. Ha? Taktik politik. Tanyoe lé tapeugét keubijakan, tanyoe peubuet Teungku. Rata uroe nyoe lam gampông di Aceh boleh dicek Teungku meutuah. Watée na peungumuman beuet i meulasah ci neutong peurangkat padum krek na i dalam nyan, ci tong siat. Nyoe teuh tapeugah meunoe ka beungéh di keunoe. Maksud jih bèk takheun-kheun keu awaknyan nyang uet péng sagai keunan jeuet gaji nyan. Hareuem neupajoh gaji nyan. Enteuk peugah meunyoe memang teukeudi hana seunang, neuminta gurée nyang gét malém neudebat kèe sigoe. Neupike leumak that taduek-duek inan tapajoh gaji buta tanyoe, maksud meutabu meusaboh nyan Teungku, itanyoe han tatem tingkatkan ilmu pengetahuan agama, ileumèe droe teuh kureueng, tatingkatkan han tatem Teungku. Meumada taduek-duek tapajoh gaji, peue sah tapajoh nyan. Na gampông Teungku nyang teudapat meusum. Keubeutulan keuluwarga-keuluwarga peurangkat som han jicok keuadilan. Na ka na di Aceh. Watée keunong keuluwarga droe hana beurlaku huköm Islam Teungku. Ka na di Aceh maka kuteupeue peugah. Kiban cit icok huköman peugleh meulasah mantong. Nyoe huköm Islam nyan. Kon talhôh meulasah-meulasah, peue teupeue peugleh. Pai cok huköm nyan. Teutap nyang aneuk muda geuyue cambok, nyang ka lheueh kawen geuyue rajam, ci peubuet sigoe. Tapi Teungku, itu kan bukan nanggroe Islam, itu di nanggroe Islam. Tanyoe kan kon Islam, si nanggroe kon nanggroe Islam, kah mantong mutak Islam, ci tanyong siat. Hana beurlaku huköm Islam ngi, karena peumeurintah geutanyoe idéh kon beulandaskan Al-Quran dan hadis. Maka adék lôn sanyoe nyang mé kasidah teuseuntuh até lôn. Ha? Ya Allah, neukirém peumimpin kamoe layaknya Iskandar Muda. Tameudoa hana salah Teungku. Pat taneuk cok Iskandar Muda? Uroe nyoe Iskandar Kareueng dum di Aceh. Ha? Seb han seb. Sakét that até Teungku. Peulom, nyoe mantong Kabupaten Bireuen, ya? Ya. Nyoe Bireuen ko. Maka jih watée disandangkan yaitu lakab Bireuen. Ya, ilôn-ilôn nyan kureueng setuju Teungku. Bireuen itu kota santri Teungku. Nyan jeuet neuubah keudéh. Muntah kèe kudeungoe. Peue kota santri? Ci peuleumah kota santri. Kota santri yaitu watée na malam tandeng bola nonton bareng nyang kota santri. Ka mumang ureuëng beugét. Kon kota santri, kota santri kalau disingkat itu KS. KS. Bukan kota santri, kota sabu. Uroe nyoe nyang mat peuranan di Aceh mafia sabu. Kalian mau percaya atau tidak, itu terserah. Tapi ini nyata. Kon peureté-peureté tokoh Teungku, aneuk miet ciret lam gampông di Teupeu. Peue atra kota santri, ubah jih nyan, beujeuet kota sabu mantong. Jadi hana munafik that nyoe. Beujujur ju. Maka jih jameun kon kupeugah pemberantasan mafia-mafia narkoba itu tidak akan selesai Teungku. Hana akan selesai. Gob biasa ada udang di balik batu, Teungku. Nyan hék dibacut karena ada udang di balik batu. Udang i likot batée, Teungku, basa Aceh. Meunyoe uroe nyoe kan ada udang di balik bakwan. Ha, teumé. Sabé habéh. Bék munafik lah. Hana peureulée taindahkan nama, Teungku. Asoe dalam mantong bék mubajeueng ka jeuet. Gohlom na meu-50% pih geutanyoe tempatkan apa yang diberikan Allah pada jalan Allah. Le bak geutanyoe nyang tuwoe, geutanyoe syukuri nikmat Allah. Makanya hari-hari geutanyoe sabe meurasa hanseb, sabe meurasa kureueng, bahkan geutanyoe rela untuk takeubah peurintah-peurintah Allah. Geutanyoe tieb uroe takeujar akan hawa nafsu geutanyoe, taturuti. Padahal, seandainya geutanyoe tatem meureunung, bukan tidak mencukupi akan kebutuhan dalam kehidupan, tetapi geutanyoe rasa syukur yang belum geutanyoe tampilkan untuk membuktikan seorang hamba yang senantiasa bersyukur di atas apa yang telah Allah berikan. Seandainya geutanyoe tatem syukur, peue nyang na nyan mantong tanikmati tanpa melibatkan hawa nafsu, insya Allah hanalah keugaduhan bak jalan kehidupan geutanyoe nyang sia-sia nantinya. Insya Allah, peue nyang Allah berikan, baik berupa anggota pada tuboh geutanyoe nyang mantong sehat, marilah sama-sama kita pergunakan untuk beribadah semata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Semata-mata Allah geuciptakan geutanyoe ialah untuk ibadah dan menyembah Allah. Adapun profesi-profesi yang lain ialah untuk mendukung kehidupan geutanyoe untuk lebih mendekatkan diri kepada Allah, supaya tunai sudah apa yang telah Allah janjikan, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tatem syukur nikmat Allah, Allah berjanji akan neutamah. Han tatem syukur, bahkan geutanyoe ingkar. Disinoe kheueh geutanyoe meurumpok ancaman daripada Allah, yaitu neuraka-Nya di yaumil qiyamah. Na'udzubillah. Maka mi dan ayah nyang meutuwah, sabe-sabe beutingat keu Allah dalam zikir mengingat Allah, agar até geutanyoe han mampu untuk jipeulalée lé Iblih, syaitan, leubeh-leubeh geutanyoe udeb di akhé zameun nyang lagée nyoe rupa. Semata-mata dekatkanlah diri, até geutanyoe kepada Allah untuk mencapai kebahagiaan dunia wal akhirah. Shalawat ma'assalam geutanyoe alamatkan dalam leumong sidroe panglima pangulée alam yang dinobatkan menjadi kekasihnya Allah dan diberikan titel kemuliaan oleh Allah dunia wal akhirah. Senantiasa kenikmatan itu hadir. Bahkan rahmat yang paling rayeuk, itulah rahmat kelahiran beliau sebagai kekasih Allah dan merupakan penutup bagi sekalian para nabi dan rasul. Kemuliaan Allah berikan dari penciptaan akan nur beliau sampai Allah tiupkan, yaitu daripada Nabi Allah Adam, seterusnya sampai kepada penghabisan, yaitu kepada keturunan Nabi Allah Ibrahim dan kepada Nabi Allah Ismail alaihi salam. Terus berjalan dua boh cabeueng kebahagiaan dan dua boh cabeueng kemuliaan. Saboh cabeueng nyang hanjeuet meugantoe dan hanjeuet meutuka, Allah siapkan, yaitu kepada kekasih-Nya yang nantinya akan terlahir sebagai manusia mulia dunia wal akhirah, habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe tameuseulaweuet, sabe tameulakée, tameudoa bak Allah. Seulaweuet saleuem geutanyoe khususkan kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarga dan kepada para sahabat setia beliau sekalian, hingga pada kurun tabi'in, kurun tabi'ut tabi'in, juga kepada kurun alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan yang hana pernah geutanyoe lupakan, ulama uzzaman, ulama nyang udeb nyang seuzameun ngon geutanyoe. Nyoe bék pernah bosan tameulakée bak Allah. Ya Allah, lindungilah para alim ulama, ya Allah. Jaga dan berikanlah kekuatan serta kesehatan kepada mereka, khususnya kepada alim ulama yang na di Aceh yang geutanyoe cintai. Umumnya kepada para alim ulama yang na ban sigom bumoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tameulakée sabe mi meutuwah ayah yang berbahagia. Deungon na alim ulama, leubeh terarah kehidupan kaum muslimin, inong dan agam nyang na di nanggroe nyang geutanyoe cintai. Hana lé ulama nyoe keu nyoe musibah. Karena kata Rasulullah, "Mautul ulama zulmatun fiddin." Meninggalnya ulama seupôt lampu agama. Nauzubillah, ya Allah. Nyoe geutanyoe yaitu di ambang kehancuran, meunyoe takalon bak adat. Karena satu persatu kekasihnya Allah, itu para alim ulama, neuhôi kembali oleh Allah. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad." Tiba masanya Allah akan neucabot ilmu pengetahuan agama daripada hati seorang hamba. Sudah pasti hamba itu ditunyok kepada alim ulama, ka pasti. Sehingga bak para sahabat bak watée nyan sempat terbayang bagaimana cara Allah untuk geucabot ilmu dalam dada seorang hamba. Bahkan na nyang terbayang, apakah sama seperti geutanyoe tabeuet bak kayée bak tanoh? Tabeuet bak kayée daripada tanoh, teubleuet ukeue, sehingga firasat dalam hati sahabat terbaca oleh Baginda Rasul. Langsung neusambong oleh Baginda Rasulillah, "Walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama." Kon seperti nyang geutanyoe bayangkan, Allah geucabot ilmu, yaitu lagée geutanyoe cabot bak kayée. Kon meunan. Walakin yaqbidul ilma, akan tetapi cara Allah neucabot ilmu pengetahuan agama dengan cara biqabdil ulama. Allah wafatkan para alim ulama. Subhanallah. Nyoe teuh ka tameuceukat keunan ureuëng syiek lôn cit beukah até teuh. Apabila ulama nyoe ka abéh geukuteb keumbali lé Allah, neuyue woe keudeh di hadapan Allah, neutempatkan pada tempat yang cukup istimewa. Apa yang terjadi? Ittakhadhan nasu ru'usan juhalah. Maka akan meutabu bak watée nyan peureuté-peureuté jahé, nauzubillah ya Allah. Peue atra tinggai geutanyoe mi ayah? Coba kita renungkan sesaat. Andai kata masa kehidupan geutanyoe uroe nyoe hana lé alim ulama, mandum ka geucabot lé Allah. Tinggailah peureuté-peureuté geutanyoe, Teungku. Paleng-paleng ureuëng na ipike eunteuk na hana lé nyang leting abu-abu gurée-gurée geutanyoe ka abéh neuwoe bak Allah. Kalang kabut manusia mi meutuwah, bisa dibayangkan. Droeneuh inoe di peue kheun nyoe, Pantai Sukon nyoe di Jangka. Alhamdulillah na gurée geutanyoe nyang seumeubeuet dari Paloh Geudeng. Neusibayangkan sigoe mi gurée-gurée geutanyoe ka abéh neucok pulang lé Allah. Na tinggai yaitu Teungku Peuteun sidroe, Teungku Putéh peugah, pat idéh Citarum. Sehingga meugawoe-gawoe lam gampông untuk cok keusimpulan keuputusan huköm nibak syariat agama Allah. Hana soe lé peuteutôk huköm mi. Neupeugah lé droeneuh, nyoe pat tateumanyong teuma lom abu-abu hana lé ka abéh geucok pulang. Kheun sidroe masyarakat, Teungku Putéh nyan takira ju ulama geuh nyan, ulama laén pih tan. Teungku Putéh hana iéleumé droeneuh hana neuteupeue. Nyang na neuteupeue Teungku Putéh geujak pidato. Na ija reudak, meuhi keudéh Teungku, jeuet tajak bak Teungku Putéh. Nyoe akan keujadian Teungku, na'uzubillah. Jak ureuëng mandum hinoe gampông droeneuh. Nyan beuneupatéh mi, meunyoe ulama hana lé di muka bumoe, nyoe hana peue neukalon hawa neukeuboh u na barang hana. Boh kayée mandum hai muboh lé mi, penghijauan daripada tumbuh-tumbuhan ini semuanya mengering. Tho mandum. Ié-ié lueng hana lé, ié-ié mon tho nyan, ujeuen hana peutreun lé lé Allah. Karena tinggai tapreh teuk silih berganti turunnya bala dan malapetaka daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keu barô watée nyan barô sadar geutanyoe. Ya Allah, adak meumeuntang abu, adak meumeuntang ulama, nyang keu watée nyan meunyeusal geutanyoe. Saboh keuteuntuan huköm han ék lé tabaca uroe nyoe. Jak seutôt alim ulama hana lé. Beudôh droeneuh neujak keudéh u Citarum neujak seutôt Teungku Putéh, nyang toh Teungku Putéh. Dan hana kan teumé meunyoe peureulée droeneuh beuputéh lagée nan hana. Nyang hana peureulée meulumpoe pih nan. Troh keudéh neujak droeneuh. "Assalamualaikum, Teungku Putéh." "Waalaikumsalam." "Dari pane mi?" "Kamoe, Teungku, bak Teungku pidato malam nyan di Pantai Sukon idéh, di Bugak, Kecamatan Jangka." "Oh, kiban, neupiôh, neupiôh. Piôh droeneuh." Pakon jeuet jiôh that ka keunoe neujak langkah putra na. Meunoe Teungku, karena tumbuh-tumbuhan pih hana item lé timoh. Kamoe pula kacang han item timoh, pula padé han item timoh, bahan makanan ka abéh, ié mon ka tho, tanoh ka crah. Hana lé makanan Teungku. Cuman na salah sidroe warga kamoe, watée neuwét-wét, yaitu rot binéh-binéh alu, na igrôp-grôp canggu Teungku. Igrôp canggu. Jadi warga kamoe karena hana makanan, nyang keu canggu nyan ineuk pajoh. Ka deuk. Mungkin di tapeugah meunoe mi sanggura mi. Gohlom pernah neukalon na bansa uroe nyoe dalam nanggroe itu nyang pajoh tanoh. Naleueng ka abéh, hana payah koh ngon musén naleueng, cit nyan keu makanan. Na, di ateueh rhueng donya nyoe ka na keujadian. Nyang pajoh tanoh, nyang uet aneuk batée supaya meutheun bak usus bék lé deuk. Nauzubillah. Nyoe akan keujadian. Maka neujak tanyong teuh huköm bak lôn droeneuh. Ma meunurot droeneuh Teungku Putéh, nyan canggu jeuet tapajoh? Awét nyoe ka deuk that Teungku Putéh nyoe. Nyang na cit canggu inan, keuneuk pajoh bak lôn. Karena Teungku Putéh pih hana iéleumé. Nyang na lôn wét-wét ureuëng nyan siat, iba-ba lewat nyoe jak meukat-meukat krepet bak moto. Bak iwét-wét moto, trok keudéh u Jakarta. Lôn kalon bak restoran idéh di Jakarta, canggu makanan awaknyan. Di Medan nyan, ipeugah sate, sate canggu. Jadi, karena bukan berdasarkan ilmu, cit lagée nyan kata Rasulullah. Apabila ureuëng jahé nyoe ka meutabu, geutanyoe ka keuh taangkée peumimpin geutanyoe nyang untuk memfatwakan hukum-hukum Allah dari kalangan ureuëng-ureuëng jahé. Fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin. Dan mereka mengeluarkan pendapat tidak berdasarkan dengan ilmu pengetahuan agama. Cuma pengalaman. Ilôn teuh lôn jak-jak lôn kalon canggu idéh peugah sate, berarti jeuet pajoh. Nyang pajoh hana teupeue lôn apakah Islam atau non-Islam, hana teupeue deh. Maka nyang keu pengalaman nyan lôn fatwakan kepada ureuëng droeneuh nyang neujak tanyong huköm bak lôn. Lôn jaweueb ju. Hai, berarti meunyoe canggu meunoe ju tacok huköm. Ya, mban kan? Hai, meunyoe ék neupajoh, neupajoh ju. Ka neumeungieng-ngieng droeneuh kan? Tanyong bak-bak ngon, gawat that goyong. Hai, peue gawat teungku laén pih tan nyang na cit gobnyan, keu gobnyan ju tadeungoe. Berarti teungku jeuet pajoh? Jeuet. Meunyoe ék neupajoh, neupajoh, meunyoe han ék neupajoh, keuneuk piôh. Ideungoe lé ureuëng, nyoe kheueh kalimat Rasulullah, "Fa adallu wa adallu." Lheueh sesat lagi menyesatkan, nauzubillah. Ini akan kita rasakan ureuëng syik lôn apabila kehilangan para alim ulama. Makanya sigoe teuk lôn tuan tekankan, cintai mereka para alim ulama, leubeh-leubeh gurée-gurée geutanyoe nyang geutanyoe cintai, nyang uroe nyoe tersebar luas di seluruh penjuru bumoe Allah, trok bak lam duson kana balai pengajian. Cintai mereka, sayangi mereka, dan takzim keikraman yang cukup istimewa kepada gurée-gurée geutanyoe, abi, abati, abana, abu, yang merupakan pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian yang na lam gampông geutanyoe atau sekitar. Juga istimewa kepada pimpinan pemerintahan tingkat gampông, yaitu Bapak Geuchik beserta Ibu Geuchik dan keluarganya. Selalu kita doakan diberikan perlindungan oleh Allah dan kesabaran dalam menjalankan roda pemerintahan. Mudah-mudahan kesabaran yang diberikan oleh Allah kepada beliau itu tidak punya batas. Saba itu adalah metode utama geutanyoe memimpin, beusaba. Pulang masyarakat-masyarakat akhé zaman banyak yang terbawa arus-arus media sosial. Nyoe na peue tapeuglah. Makanya beugét até, beugét beujroh ngon Bapak Geuchik beugét. Demikian yang kita muliakan Bapak Sekdes, perangkat desa, baik tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe, dan si kebagian, karena ada itet-tet lé uroe na pak pakai cit. Hai pula ente tapeugét-peugét acara maulid kan? Ngon na ureuëng-ureuëng itet lé uroe nyan na meuhi ramé bacut jeuet cit. Maka jih geutanyoe beuna keukompakan lam masyarakat. Demikian neukalon, nyoe adalah bentuk kerja keras daripada para pemuda gampông geutanyoe. Alhamdulillah, apresiasi yang luar biasa kita berikan kepada ketua pemuda. Di mana ketua pemuda uroe nyoe takalon cukup antusias untuk menyemarakkan, menyambut kelahiran kekasih Allah yang merupakan Nabi geutanyoe, Nabi yang begitu mencintai geutanyoe. Tadeungoe dalam riwayat-riwayat sejarah-sejarah menceritakan, bahkan Nabi sendiri tidak pernah ingat kepada keluarganya dikala trok bak uroe bangkit singoh. Nabi yang terngiang dalam ingatan beliau, ummati, umat. Ada meudeh neutanyong lah istri tercinta yang senantiasa membantu perjuangan beliau? Kon keunan. Na sinyak boh até neubi, yaitu yang jeuet keu buleuen purnama dalam kehidupan beliau, yaitu Fatimah. Han teuingat keunan. Tetapi langsung beliau menanyakan kepada malaikat Jibril, "Umat lôn ho, Jibril?" Bagaimana kecintaan beliau? Maka ada hal kewajaran oleh umat beliau di akhir zaman. Nyoe lagée nyoe geutanyoe luapkan kecintaan geutanyoe kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun uroe nyoe mantong na cit ureuëng peugah hanjeuet maulud. Nanggroe-nanggroe karab kiamat mantong na ureuëng bangai, maka hai dipike. Nyang hireuen teupeulara ureuëng-ureuëng bangai nyan, alai keu pangkai tanyoe hom. Gadoh peugah hanjeuet maulud hana dalil, peue seutôt haba-haba bangai tapi nyan. Ka ta-eu abu-abu geutanyoe peue kureueng iéleumé beliau. Mantong peubuet maulid. Bahkan dalil cukup raya terpampang di dalam Al-Quran. Bék peugah-peugah lé haba bangai, meunyoe han tatem maulid, i meuju keudeh. Ha? Meunyoe kana gob maulid neujak neujak uet mantong inan ka jeuet. Ha? Bék seumak mantong jeuet keu peunyakét. Ata tanyoe ka jeuet ubah. Karab kiamat nyoe, karab kiamat, bék lé bangai. Ha? Bangai ka jeuet ubah keudeh bak thon nyang ka u likot. Presiden-presiden ka meugantoe peue roh droeneuh. Ha? Walaupun keudeh hai tapiléh bak kayée nyang ék bak rambot. Hai bak kayèe cit, bak rambot. Hana tateu'oh lé ka jameun. Memang jameun nyoe keuneuk hanco tika meunan. Watèe taeu geutanyoe sang-sang hi ureueng padahai kong. Nyoe keuh nyoe masa. Maka jih ini akan kembali kepada sistem ilmu tauhid geutanyoe. Kiban takrif ilmu tauhid, Teungku? Sesuatu yang engkau lihat itu nyata ianya, tetapi gohlom teuntèe nyata. Nyang nyoe bak takalon gohlom teuntèe nyoe. Bak takaji lagèe geutanyoe ingat Allah. Iteumé lé ulèe nyang kon Allah. Selagi iteumé lé ulèe nyang kon Allah, berarti masih ada perumpamaan atau persamaan dengan Allah. Nyang kon Allah. Oh watèe hana iteumé, nyang keubah hana iteumé nyan, nyan Allah. Nyoe keumeunong untuk meubalek lom Aceh. Teudong lom kedaulatan hinoe di bumoe Seurambong Meukah. Nyang dikalon ban-ban nyoe ureueng syik lôn. Kembali seorang alim ulama dipanggil oleh Allah. Hana ureueng nyang hana mo, hana. Neukalon bagaimana Allah menampakkan kemuliaan beliau. Neubi lé Allah. Nyang seumasa udép jibuli, jifitnah, dicaci, kon gob ureueng Aceh. Abéh hayat. Ulama donya, ulama pemerintah, macam. Neukalon dalam ileumèe Allah deuh. Seolah-olah meunyoe jeuet tapeutakwil lé geutanyoe, Allah ingin menyelamatkan beliau. Cit ka deuh fitnah besar ke depan ka deuh. Seolah-olah meunoe neukheun lé Allah, "Dèt noe ka neupeurjuang, neupersatukan umat, neuajak untuk membuat satu perubahan, perbaikan. Kalian, wahai orang Aceh, tidak menerimanya, han tatueng, hana peue cit, han tatueng, hana peue. Toh lôn cok pulang." Seolah-olah meunan kok. Oh watèe ka geucok pulang, mo teuh nyang kheun keu gobnyan ka klik, nyang barokon santeut lidah bak takheun keu beliau. Luar biasa deungoe. Uroe Jumaat beurangkat dari Aceh mantong sehat bugar beliau. Sehat, teuga that. Troh keudeh u Jakarta, seupôt Jumaat, malam Sabtu, mantong teuga. Beungoh Sabtu, meudathèe dan peukheun hana syok teuh. Tiba-tiba ka neucok pulang lé Allah. Mudah-mudahan nyoe Teungku Haji Muhammad Yusuf bin Teungku Haji Abdul Wahab beuneuteurimong, neutempatkan di sisi Allah dalam syurga Droeneuh, ya Allah. Amin, ya Allah. Laén hana teupeu kalimat taneuk sampaikan kepada beliau, cukup mulia. Nyoe deuh keuhancuran Aceh, Teungku beuh. Ngon neucok pulang ayah di Jeunieb, deuh keuhancuran Aceh. Kalian boleh percaya, boleh tidak, itu terserah pribadi kalian. Beliau adalah sosok pemersatu umat, Teungku. Gobnyan keuneuk peusapat umat muslimin di Aceh nyoe bèk lé peucah. Tetapi karena anggapan geutanyoe salah persepsi kepada beliau, salah anggapan watèe takalon beliau, neucok pulang lé Allah. Seolah-olah peue neupeugah lé Allah, "Dèt noe brat ka neukeureuja uroe malam, Teungku meutuah, untuk neupeusaboh gata-gata, hai kaum muslimin Aceh. Han tatem meusaboh, ka keuh bèk lé kameusaboh, kameuklok, kameupaké, kameucang-cang jih inan. Toh kucok keunaséh lôn, cok pulang, preh ukeue." Hana peue neueu teuh lôn. Watèe ka hana lé barô meunyeusal. Memang nyan cit ka beugeuteun tanyoe manusia. Oh, watèe na kheun barang keupeue. Dari uroe hamèh phôn, Teungku, donya nyoe ka neuthèe akan kehilangan seorang ulama geunaséh Allah. Geutanyoe memang secara kasat mata nyang deuh takalon meunoe, takheun laju peue barang keupeue. Kita tidak tahu keikhlasan beliau dalam bekerja. Bahkan na pernah saboh teumpat, bahkan le teumpat nyang trok beurita bak lôn ilèe. Beliau neujak tausiah, neujak bi pencerahan ilmu agama, pat tateupeue ikhlas, Teungku. Neujak ngon moto Alphard, Teungku. Ho supir, moto, kiban supir hana can-can tacabot sim-sim sang. Kadang beungèh moto lôn taceukok keu Alphard, cemburu. Amdeh kan saba ilèe siat. Alphard nyan, han ék ipeurtali jih. Ijih bu pertama. Neubayangkan padum teuritée pertama. Oh watée neujak nyang mulia neujak bi tausiah lam gampông-gampông pelosok-pelosok. Padum tajok seudeukah. Bahkan beliau pernah menolak seudeukah, bék. Na rezeki Allah bi untuk boh minyeuk, nyang ban pengorbanan keikhlasan beliau hana deuh bak geutanyoe, tapi tidak luput dari pandangan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe nilai nyoe nyang geubalah lé Allah. Sabtu beliau neuwoe bak Allah, hameh ka mulai redup bumi Aceh. Nyang na iteupeue lé geutanyoe bansa Aceh nyoe beujeuet keu iéleumé ukeue. Reudôk nyan kon iseuk awan jak padok mata uroe kon untuk meninggalnya alim ulama. Peucit meuploh ribée para malaikat neutreun neusaksikan, yaitu penjemputan ruh seorang alim kembali kepada Allah. Maka para malaikat neubentangkan sayeuep, neubentangkan sayeuep ureuëng syiek meutuwah sepanjang bumi Allah, neubentangkan sayeuep sehingga meupadok mata uroe, hi teuk tanyoe lagée reudôk. Sigom meunan bumoe. Hana treb bak nyan rhot ujeuen rintik. Nyang nyan kon ujeuen teungku, itu merupakan air mata daripada alam, juga air mata para malaikat yang menyaksikan seorang alim kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh inoe baru menyesal geutanyoe ureuëng syiek meutuwah. Neukalon bagaimana Allah peumulia. Di Jakarta pun ureuëng salat jenazah. Disambut jenazah beliau, yaitu di Banda Aceh, salat meuploh ribée ya ureuëng seumayang. Nyan kebaikan yang beliau kerjakan. Iteunak teungku, maaf. Lôn beurani lôn peugah walaupun agak leubeh keu beliau, keu ayah geutanyoe rohani, Allah yarham. Kenapa? Karena ngon ulôn tuan pernah berkomunikasi secara langsung. Nyan meunyoe uroe Jumat lôn tuan jak khutbah keudeh Len Matang nyan. Ayah meulintas Bireuen, beliau sering singgah jieb kupi bak Hotel Matang Raya nyoe. Neutelepon lôn. "Assalamualaikum, Ku Putéh." "Waalaikumsalam, Ayah." "Ku Putéh pat posisi?" "Ayah nyoe, lôn woe khutubah, Ayah, di Matang." "Oh, gét, tapiôh keunoe tajieb kupi." Piôh di Hotel Matang Raya. Kon sigoe, bahkan meugoe-goe. Neurangkul lôn tuan neumé keudeh u likot Hotel Matang Raya, rab binéh blang na rangkang saboh. Duek kamoe sinan. Hinan lôn kalon ngon dua mata nyoe, beliau neusampaikan tekad niat beliau untuk menyatukan umat Islam di Aceh, beugadôh jahé bak ulée ureuëng-ureuëng Aceh. Nyan ngon ie mata beliau sampaikan, "Beudemi Allah." Maka wajar, inyoe lagée nyoe geubalah lé Allah, wajar. Nyang barosa nyoe, breuh sumbangan daripada peue kheun jamaah nyang na di Kabupaten Pidie, ya. 70 ton, Pidie, ya. Nyang keuban cara Allah watée neuneuk balah. Peue tinggai geutanyoe. Nyang tapreh teuk uroe nyoe. Aneuk kalon angén seubak-seubok nyoe. Hana meutateuoh pih. Bak teumpat-teumpat laén bunoe di Jeunieb bék salah lôn tuan. Nyan ka reubah tiang listrik ateueh jalan. Tiang rayeuk. Tiang bak tutut nyan. Ha? Ateueh jalan reubah. Nyoe ukeue nyoe hana tateupeue lom peue atra nyang geuneuk bi lé Allah. Lôn teumakot ureuëng syiek lôn, teumakot lôn. Karena hana teumpat lé taneuk meulindong singoh, bak soe taneuk peugah hai. Meunyoe na alim ulama mantong di Aceh, jeuet tapeugah, "Abu, neuk meudoa, Abu, sigoe." Bahkan takalon uroe nyoe di Aceh centang perenang hana lé, yaitu na ureuëng seorang pemimpin yang menjadi penengah, hana lé. Mandum mengarah kepada satu kelompok, yang lain kepada kelompok yang lain. Sehingga hana lé orator, seorang pemersatu hana lé. Jeuet neutunyok Teungku meutuwah hana lé. Watée masa nyan yaitu sang orator ulung dikenal sampai ke berbagai negara di luar Uni Eropa, yaitu Teungku Haji Muhammad Hasan di Tiro, wali geutanyoe, Allah yarham, neuwoe bak Allah luasan kubu droeneuh nyan. Le that cit dihujat wali geutanyoe, hana gét. Malam nyoe neuék moto neujak bak makam gobnyan, meunyoe teukeudi hana mangat bée, ngon silop neurhom muka lôn. Jibeudôh bée harum Teungku sampoe malam nyoe. Tapeugah hana gét wali. Geutanyoe bagah that untuk menuding, ha? Tatudoh gob ju barang kaho tanpa tateupeue nyan. Óh lheueh nyan sang orator lom, meunyoe di tanoh Jawa na Habib Rizieq, Orator, ék geupeusaboh ureuëng Islam. Di Aceh tinggai na, watée nyan na Abu Tu di Blang Bladeh. Allah yarham, luasan kubur droeneuh nyan. Abu Tu neucok pulang lé Allah. Na aneuëk beliau, didikan beliau, nyang paleng neusayang lé Abu Tu, itulah Ayah di Jeunieb, sang pemersatu umat. Uroe nyoe gobnyan pun ka neucok pulang lé Allah. Neusi bayangkan siat ék na geulantoe nyan. Kiamat donya deungon hana. Uroe nyoe na pemersatu, na pemersatu pruet. Nyan dum. Tingkat timur barat, ya. Na pemersatu untuk pike keu pruet. Nyang umat kocar-kacir aju, kacau aju, pake aju sabe keudroe-droe. Lagée Abu i Blang Bladeh, dan eu contoh saboh. Beuna geulantoe. Neuwoe Abu i Blang Bladeh bak Allah, meuri ju. Mulai teubiet huköm-huköm, sagoe jih na jak beuet 2 thon, iteubiet huköm droe. Ideh na jak beuet 4 thon, iteubiet huköm droe. Teungku jih ngon teungku jih ka beda huköm. Nyan seupeuninggal Abu di Blang Bladeh. Sudah berani memfatwakan huköm-huköm sesuai selera pruet. Ka trok lagée kata Rasulullah. Neupreh Teungku meutuah, neupreh. Ka beurani tafatwakan bahwa tabloe lampôh ngon péng hareuem Teungku, tapula bak kayée, tajeuet keu bak kayée haleue Teungku. Preh. Nyoe jinoe kalimat peuranan Teungku meutuah. Aceh nyoe akan hancur. Kon sekedar hancur, hancur biasa Teungku. Apa yang neukhawatirkan oleh Abu di Blang Bladeh, lôn rasa bak 2025 ini akan terjadi, insya Allah. Pengkristenan dan pemurtadan yang tujuan mereka untuk ipanco generasi Islam di Aceh. Tapi lôn keumeuk tanyong siat malam nyoe. Soe na di antara geutanyoe nyang tatem seumike lagée ulama-ulama seumike? Hana lé. Neu keulebihan Abu lôn peugah beu ureuëng syiek lôn. Abu di Blang Bladeh. Nyoe peureulée taceurita keulebihan ulama. Karena kenapa? Sudah merosot. Keimanan dan kepercayaan kita kepada alim ulama sudah merosot. Nauzubillah, nyoe khawatir lôn. Maka kalimat Abu, apabila ka ék dipeupisah ulama dengan kaum muslimin Aceh, singoh nyang poh ulama hana peureulée roh gob nunggu. Tapi beuneupatéh, keujadian geutanyoe Aceh uroe nyoe, inonton lé Jakarta budok nyan nunggu, lagée inonton bak layeue nyoe nunggu. Nyoe saban nyoe. Ha? Nyang yub tenda awak Jakarta mandum. Tapi ka, maksud jih ka inoe. Nyoe meunoe contoh geunonton, nyang meunoe peukeuten. Watée eu ideh ka mulai taseueb ulama, tateunak ulama, nyan man saboh yub tenda khém mandum nyang ka berhasil tanyoe. Kita belajarlah tempo dulu. Ilôn khawatir nunggu. Nyoe akan kejadian, akan tameupoh-poh sabe bansa teuh, akan tameulhö nunggu di ajang pilkada ukeue nyoe. Han pat geusé nyoe Teungku meutuah. Igob memang dirancang jauh-jauh hari, Aceh nyoe beujimupake, beujimeulhö, beujipoh ulama keudroe, nauzubillah. Ka ta-eu dali nunggu nyoe. Peue-peue nyang teusut lam takue. Yang penting ambisi kita untuk menguasai kekuasaan itu terwujud. Apakah nanti bertentangan dengan ulama, kita bantai ulama. Nyoe ka trok nyoe. Maka teucitanyong bak droe, soe nyang tem dong keu benteng pertahanan ulama? Bék peugah-peugah lôn cinta keu Nabi tu. Cinta keu Nabi kita wujudkan, kita cinta kepada gurée-gurée geutanyoe yang senantiasa mereka memfatwakan hukum-hukum Allah, yang senantiasa mereka takut kepada Allah. Gurée-gurée geutanyoe tacintai, demikian alim ulama yang berdiri pada garis kebenaran agama Allah, kita cintai mereka. Inilah wujud yang kita nampakkan hari ini karena kita dasar cinta kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cinta keu gurée berarti cinta keu ulama. Cinta keu ulama berarti cinta keu Nabi. Cinta keu Nabi berarti cinta keu Allah. Meunyoe cinta keu Allah, insya Allah dakhalal jannah. Amin ya Allah. Bék beungéh-beungéh nyoe ureuëng syiek lôn. Ilôn teuh lôn kalon gli lôn uroe nyoe. Walaupun geudeh hai dalam arah politik, memang lagée nyan kan, lagée neusampaikan lé Bapak Mukim bunoe. Beda pendapat itu biasa. Nyoe nyang hék teuh beda pendapatan. Asai ka kureueng bacut nyang ka meu'oh. Asai ka ureuëng eumpeuen nyan, asai ka meuceukat keu eumpeuen ka jeuet nyoe. Nyan neukalon kiban kleu'ek-kleu'ok bak media sosial nyoe. Ha? Na seleb iteunak teungku, na teungku iteunak po jih, na karu keunoe karu keudeh, teumeunak sabe bangsat. Nyang han ék lôn seumike lôn jameun kon ka sakét até ku TikTok, nyan nama jih bèk na ureueng meu'en lé. Tapi maken that-that maken keunan sit meusangak, karena lé ureueng pumpeuen inan. Na cit teungku-teungku nyang iteunak lé mafia sabu inan, meukunyueb lagèe cém pala keunoe ujeuen nyan. Hana tijeuet kheun teupeu, karena ipumpeuen sabe. Lôn peugah ilôn memang ajang kehancuran, kerusakan TikTok nyan ka takeubah keudeh. Takalon jameun ureueng syiek meutuah. Jameun di Aceh pernah kejadian perang saudara, pernah. Lôn teuingat di Kabupaten Pidie jameun berhasil ditundukkan, yaitu Belanda, imeunyeurah teungku. Di Kabupaten Pidie, ya. Oleh menyerah, iserahkan ubena senjata, mulailah pasukan uleebalang geumeureumpah dengan para alim ulama bak beudé nyoe teungku, nyoe hinoe meuploh ribée maté bansa Aceh teungku meutuah dan para ureueng-ureueng tokoh-tokoh agama. Lôn tergambarkan pada pandangan lôn bahwa kita akan merasakan nyang lagée nyan akan kejadian lom ukeue teungku. Awai geupeuna dengan perang cumbok, perang saudara. Nyoe ukeue han mustahil akan geutanyoe rasakan perang cumbok di Aceh. Perang saudara sabe keudroe teuh tameuklok, tamupake lom teungku. Dan mupake kali nyoe bukan kheun meukheun teungku, poh meupoh, meuroro darah, nauzubillah. Dalilnya apa? Takalon angén seubak-seubok nyoe teungku. Angén seubak-seubok kon cuma angén pura-pura teungku. Óh lheueh nyan tiba-tiba trok ujeuen, trok keudroe, sigoe ngon angén lom. Inilah pertanda geutanyoe akan berhadapan dengan perang saudara. Nauzubillah, ya Allah. Kiban cara taleurai tanyoe. Maksud lôn, lôn keuneuk sampaikan kepada elit-elit politik. Kalian yang begitu ambisi ingin menduduki kekuasaan di Aceh, silahkan. Tetapi tolonglah jaga kerukunan, persatuan ureuëng Aceh nyoe dijaga. Karena hana lé teungku nyang tem peusaboh ureuëng Aceh nyoe, hana lé. Na bansa geutanyoe di luwa nanggroe uroe nyoe, dalam forum nyoe saboh, forum jih saboh, gadoh peugah Aceh merdeka, Aceh merdeka, Aceh merdeka, aleh pajan merdeka hom. Ideh kleuok-kleuok aju, pakon hai woe keunoe lam nanggroe teungku tameuduek sigoe inoe. Ha? Peue atra taneuk cok sikap hinoe lam nanggroe sabe bansa teuh payah taseumike. Bagaimana nasib Aceh nanti 5, 10 tahun yang akan datang? Watée hana tapeugah-peugah, ipike lé awak nyoe ka nyoe meunan kon teungku. Lôn seulama mantong udeb teungku hana tapernah kuai, meunyoe iancam ka biasa ya. Nyoe dalam ajang pemilu untuk buleuen 11 nyoe pun kon dit nyoe tawaran-tawaran keu lôn, tapi lôn peugah neujak droeneuh ju. Ilôn han lôn peugah droeneuh salah, tapi tulông jaga, bék kheun meukheun teungku. Pemilu jalan terus, meunyoe memang neuneuk pemilu, neuneuk peugét perubahan Aceh, jalankan terus, tapi bék neumeukheun-kheun. Lôn boh umpama, umpama tanyoe tabuka toko. Ngon tanyoe pun na ibuka toko. Ideh na imeukat, hinoe pun tameukat. Keupeue tapeubrok keudè gob? Óh ban ka teuga lagot keudè gob, ka tapeugah gob iboh. Ka ipeukeunong keudè kèe, ka itanom boh kruet. Keudè simubarang tan pane tamong gob. Iji pampers beuna, minyeuk angén beuna, sabon beuna, dumpeue beuna. Hana payah tayue jak gob, tika ijak keudroe. Nyoe tanyoe keurupuk cangèk dua krek, rukok udang garam dua bak. Soe jak? Nyoe meunoe ajang pemilu, itanyoe pih na taék, gob pih na ék, hana peureulèe tanyoe tapeupacép gob. Watèe takheun keu gob nyan, gob nyan bansa Aceh juga. Tanyoe pih ureuëng Aceh. Pakon sabe-sabe Aceh uroe nyoe, nyoe kan pemerintahan geutanyoe uroe nyoe mantong tundok u Jakarta. Nyang tamong habéh that peue atra ilèe. Nyang tamong habéh sampai tayah tapoh bansa-bansa teuh. Peue atra nyang ka leubeh that. Nyan kan meuseujid beusadar lah BO kan. Ada tanyoe-tanyoe masyarakat pih nyoe nyang ka neuut-ut péng-péng BLT meuseujid bèk hi lah meunan. Iron takheun meunan, ingat laju keu peujabat. Tanyoe-tanyoe roh nyang awak ut péng-péng peunduan nyan. Teuka ibi péng BO ka seungab. Nyoe neuingat saboh peusan lôn bak malam nyoe, untuk meunyoe kon neuminta gurèe laén sidroe nyang gèt malém neuyue debat lôn sigoe. Kon keu sombong lôn. Meunyoe ajang pemilihan yaitu untuk tapiléh pemimpin, sementara rakyat Aceh tidak ada perubahan, nyan hareuem pemilu teungku seubeunaroi. Hana peureulèe tapeugah pemilu meunyoe pemimpin tidak membawa perubahan kepada rakyat. Rakyat lagèe-lagèe thot, deuk lagèe-lagèe thot, deuk aju inan. Nyang maté ka keu maté aju, gadôh-gadôh aju meunan. Makeupeue si pemimpin barô? Nyan takheun pemimpin bèk na teuingat nyan keu gubernur, keu presiden. Keuchik saban cit. Bèk enteuk keuchik teuka nonton kan, aman, hana rôh geutanyoe kali nyoe. Saban. Keuchik tuha peuet, saban cit nyan. Saboh pingan bu nyan. Ha? Watée tapeugét, apa kheun keubijakan. Ya, lam gampông cukup hanco kan. Kon gampông tanyoe, gampông gob. Enteuk teuh kudakwah gampông gob, kupeugah keunoe. Nyang jih meunan memang. Pane mungken lé tadakwah inoe tapeugah awak gampông inoe. Ka hana can, hana woe kèe Meulayu. Dia memang meunan trik nyan. Ha? Taktik politik. Tanyoe lé tapeugét keubijakan, tanyoe peubuet teungku. Rata uroe nyoe lam gampông di Aceh boleh dicek teungku meutuah. Watée na peungumuman beuet i meulasah ci neutong peurangkat padum krek na i dalam nyan, ci tong that. Nyoe teuh tapeugah meunoe ka beungéh di keunoe. Maksud jih bék takheun-kheun keu awaknyan nyang uet péng sagai keunan jeuet gaji nyan. Hareuem neupajoh gaji nyan. Enteuk peugah meunyoe memang teukeudi hana seunang, neuminta gurée nyang gét malém neudebat kée teuka. Neupike leumak that taduek-duek inan tapajoh gaji buta tanyoe, maksud meutabu meusaboh nyan teungku, itanyoe han tatem tingkatkan ilmu pengetahuan agama, ileumé droe teuh kureueng, tatingkatkan han tatem teungku. Meumada taduek-duek tapajoh gaji, pusah tapajoh nyan. Na gampông teungku nyang teudapat meusum. Keubeutulan keuluwarga-keuluwarga peurangkat som han jicok keuadilan. Na ka na di Aceh. Watée keunong keuluwarga droe hana beurlaku huköm Islam teungku. Ka na di Aceh maka kuteupeue peugah. Kiban cit icok huköman peugleh meulasah mantong. Nyoe huköm Islam nyan. Kon talheueh meulasah-meulasah, peue teupeue peugleh. Pat icok huköm nyan. Teutap nyang aneuk muda geuyue cambok, nyang ka lheueh kawen geuyue rajam, ci peubuet sigoe. Tapi teungku, itu kan bukan nanggroe Islam, itu di nanggroe Islam. Tanyoe kon Islam, si nanggroe kon nanggroe Islam, kah mantong mutak Islam, ci tanyong siat. Hana beurlaku huköm Islam ngi, karena peumeurintah geutanyoe ideh kon beurlandaskan Al-Quran dan hadis. Maka adék lôn sanyoe nyang mé kasidah teuseuntuh até lôn. Ha? Ya Allah, neukirém peumimpin kamoe layaknya Iskandar Muda. Tameudoa hana salah teungku. Pat taneuk cok Iskandar Muda? Uroe nyoe Iskandar Kareueng dum di Aceh. Ha? Seb han seb. Sakét that até teungku. Peulom, nyoe mantong Kabupaten Bireuen, ya? Ya. Nyoe Bireuen ko. Maka jih watée disandangkan yaitu lakab Bireuen. Ya, ilôn-ilôn nyan kureueng setuju teungku. Bireuen itu kota santri teungku. Nyan jeuet neuubah deh. Muntah kée deh kudeungoe. Peue kota santri? Ci peuleumah kota santri. Kota santri yaitu watée na malam tandeng bola nonton bareng nyang kota santri. Ka mumang ureuëng beugét. Kon kota santri, kota santri kalau disingkat itu KS. KS. Bukan kota santri, kota sabu. Uroe nyoe nyang mat peuranan di Aceh mafia sabu. Kalian mau percaya atau tidak, itu terserah. Tapi ini nyata. Kon peureté-peureté tokoh teungku, aneuk miet ciret lam gampông di Teupeu. Putra kota santri, ubah dia, beujeuet kota sabu mantong. Jadi hana munafik that nyoe. Beujujur ju. Maka jih jameun kon kupeugah pemberantasan mafia-mafia narkoba itu tidak akan selesai teungku. Hana akan selesai. Gob biasa ada udang di balik batu teungku. Nyan hék dibacut karena ada udang di balik batu. Udang i likot batée teungku basa Aceh. Meunyoe uroe nyoe kan ada udang di balik bakwan. Ha, teumé. Tabe habéh. Bék munafik lah. Hana peureulée taindahkan nama teungku. Asoe dalam mantong bék mubajeueng ka jeuet. Nyang teuh lôn peugah na prostitusi online uroe nyoe han patéh. Maka jih watée ineuk panco geutanyoe Aceh mi, lôn harab bak droeneuh malam nyoe bék lé neuwoe. Jai that peusan-peusan nyang kumeuet sampaikan dan hana treb nyoe sijeuem tabaca doa tajak woe. Hana treb. Lôn beuklam pih dua malam di Aceh Timu beuklam, nyoe malam nyoe inoe bak droeneuh, malam singoh ka Kabupaten Pidie. Nyan ka tembak ju keudeh u Calang, ka keudeh ju. Maka jih hana treb-treb nyoe. Dan neumaklum pada panitia. Ha? Tanyoe ineuk panco konsep ka siap bak gob. Neukalon uroe nyoe keurusakan generasi Islam di Aceh. Nyang aneuk miet teungku. Aneuk miet supo aneuk nyang hana teupèh ngon game online. Ci tunyok jaroe that. Keucuali aneuk miet ka tajak jok u dayah. Ha? Ka tajak jok u dayah. Watèe woe i dayah teutap HP lakèe. Nyoe memang lumrah uroe nyoe, hana peue taneuk peugah kon teungku. Aneuk miet uroe nyoe teupèh ngon game-game online teungku. Ha? Aneuk muda teupèh ngon judi online. Ureueng tuha-tuha yaitu teupèh ngon pinjaman online. Nyan neupeugah teuk hana pinjaman online. Nyang aneuk dara teupèh lom ngon apam online. Kon hana. Watèe tapeugah meunan deuge droeneuh, na Teungku na. Cuma uroe nyoe meunyoe teukeudi tadrop, hana ék peujalan lagèe huköm Allah, sama dengan bohong. Nyang pinjaman-pinjaman online droeneuh, pinjol ikheun awak nyoe. Di gampông-gampông 2016 jameun na iteubiet péng, yaitu péng simpan pinjam. Nyan uroe nyoe lé padum droe pancuri di nyang mantong udeb, hana bayeue lé cok nyan. Eh? Peutupat that péng nyan, 2016. Bèk teuka keunong keuluwarga peurangkat, mandum sang-sang hana geugeu'euh lé Allah. Pulang péng nyan, péng gampông, péng simpan pinjam. Nyang han ék lôn seumiké Teungku meutuah beuh, na Teungku Imum di Aceh, lumboi sa nan gobnyan Teungku bak cok simpan pinjam. Amdeh keu gobnyan untuk tham gob péng riba nyan. Udeb riba, nyoe nan gobnyan lumboi sa, peue imum. Imum eungkong, bah beutrok bak punyueng keudeh. Maka jih nyoe jameun nyoe meunyoe han sép pondasi dasar ileumèe peungeutahuan agama nyoe, bèk teuciek that, ka boh kèe sidroe hai keunan, ka boh kèe sidroe. Duek di inan meu-ie punggong-punggong tan gèt gampông. Peugèt perubahan ureueng chik. Watèe lôn peugah meunoe Teungku kon karena benci kon, sayang lôn, neupeugèt perubahan. Meunyoe kira-kira tanyoe sebagai pemimpin, apakah geutanyoe Pak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, kaur-kaur agama, han ék bekerja, bèk neusangak inan, geusé na ureueng nyang leubeh layak duek inan, na. Tapeuék nyang leubeh layak untuk membuat sebagai perbaikan dalam gampông geutanyoe. Gèt lam tingkat gampông, tingkat kecamatan, tingkat kabupaten, laju gèt Teungku meutuah dan tameulakèe bak Allah, beugèt teuh seuluruh bumoe Aceh nyang mulia nyoe, ya Allah. Nyoe meunoe harapan geutanyoe. Nyoe fitnah barosa. Barosa keunan itamong Yahudi keunan u Jakarta, nyan mandum na neukalon bak media. Peureulèe lôn sampaikan Teungku meutuah. Lôn pernah neuundang khutubah Jumat bak masjid kecamatan, tapi bèk lôn peugah masjid teuh. Lewat droeneuh, lewat droeneuh sinoe. Lam keudè masjid ubé raya nyoe. Lôn peugah dalam ceuramah khutbah, nyan lôn ceuramah inan masalah jaga generasi-generasi geutanyoe. Uroe nyoe disorot abéh, dianggap oleh mereka inilah benih-benih unggul di Aceh yang mesti kita padamkan. Bèk lé berkobar-kobar singoh dipeudong amar ma'ruf nahi mungkar, nyoe ipeupadam dulu. Selesai khutbah, meuteumé duek ngon panitia masjid, tiba-tiba trok sidroe pemuda meuseurban. "Assalamualaikum, Gurèe." "Waalaikumsalam. Gurèe neubi watèe keu lôn siat." Lôn tanyong keupeue. "Peunteng that na sesuatu nyang keu lôn keumeuk sampaikan bak droeneuh." Panitia-panitia masjid mandum geukalon ateueh pemuda nyan. Lôn kalon ateueh panitia kiban. Geujok jaroe jak. Beudôh lôn ngon pemuda nyan, duek bak keudè, peusan ie. Lôn tanyong bak aneuk muda nyan, "Peue teuma na beurita, Gurèe?" Tateupeue uroe nyoe bahwa Israel teungoh brat that jigeumpur oleh pasukan-pasukan mujahidin Islam seluruh dunia. Kocar-kacir Israel. Tapi ipike lé gob, Israel hana iteubiet mantong hinan, kon. Sebahagian tokoh-tokoh mereka iteubiet iminta tempat perlindungan, termasuk di Indonesia. Maklum peugah ilôn ma Indonesia ba bancoi keudeh, kon Teungku. Indonesia ulèe, aneuk gaki tangan jih ka ieu keunoe u Aceh. Teukeujot lôn umi. Ka ieu ureueng nyoe teungoh ipeugah keureuja di Aceh Teungku. Maka jih hati-hati. Carông that awaknyan watèe itamong, yaitu dari arah kesehatan, sosial, bantuan, pendidikan. Itamong awaknyan. Nyoe siat teuk aléh peue teuma keujadian lom di Aceh, wallahu a'lam, Teungku meutuah. Tapi saboh kalimat neuingat kalimat. Lôn yakin Teungku beuh, lôn yakin. Kali nyoe hana taturi lé nyang teuh sabe bansa, nyang teuh sabe syahra. Ateueh nama han trok heuet teutap payah poh bansa, neugari. Insya Allah. Nyoe akan keujadian. Paulus nyan itamong keudeh u Jakarta. Bagaimana antusiasnya pemerintah-pemerintah pusat, mandum sujud dikeue Paulus. Termasuk Imam Masjid Istiqlal. Icôm bak talak Yahudi, Teungku. Ada apa ini? Peue teuma ilèe? Kon ka jameun ka lheueh kupeugah. Jameun kon ka lheueh lam dakwah ka lheueh lôn sampaikan, hati-hati kalian dengan ulama-ulama su. yang nantinya mereka akan menjadi kaki tangan Dajjal dan kafir alaihi laknah. Tidak tahu serban. Ha? Menteri Agama. Awaknyan si sujud-sujud abéh. Ilôn watée ku eu bunoe-bunoe sang Makkah hareuet ka hana galak kulét tagabong Indonesia nyan. Nyoe, ka brat-brat aju-aju nyan. Nyan si Paulus nyan gara-gara jih trok dilarang azan bak televisi ketika itamong watée salat. Berarti kan teuga pengaruh jih. Nyoe jeuet tasimpulkan, meunyoe teukeudi hana ikatan, hana tapajoh, hana meukumat jasa, nyoe hana mungkin terjadi. Artinya mereka sudah awai-awai dilée kali peugét kontrak kerja deungon. Ha? Enteuk neukalon, watée ka jalan pengkristenisasi hinoe di Aceh, ka jalan yaitu pendangkalan akidah di Aceh, toh bukti Teungku, peresmian gereja-gereja itu akan terjadi di Aceh. Taneuk kheun ureuëng tham, tokoh-tokoh politik uroe nyoe nyang iteumakot lé Jakarta ka ék irangkul Teungku. Tinggai di tanyoe nyang cut-cut nyoe nyang hana peue sapeue ka keu tanonton Teungku. Meunyoe item nyang jihad-jihad uroe nyoe sidroe dua meunyoe tem Teungku. Laén ka meurtitel-titel sarjana, doktor, doktorandus, nyan hana peue pakat lé Teungku. Nyang deuh bak mata awaknyan donya. Tapakat jihad fisabilillah hai tem Teungku. Dan Cina pun uroe nyoe mengambil peran untuk Aceh. Lôn nyoe sabe lôn sampaikan mi meutuwah, untuk apa? Meunyoe nyoe ka ék dikuasai lé gob, sejarah telah mencatat, sejarah ka lheueh tuléh Teungku. Imam mazhab geutanyoe nyang pertama yaitu Imam Hanafi. Imam Hanafi juga dituduh, didrop Teungku. Oleh Imam Hanafi, Imam Malik, Imam Malik juga idrop oleh pemerintah yang berkuasa bak masa nyan. Itudoh hanjeuet tategakkan kebenaran. Lheueh Imam Malik, Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i rahimahullahu taala, nyang beliau Imam Syafi'i masa Khalifah Harun Ar-Rasyid itudoh Teungku. Karena ipike nyoe saboh penghalang keu geutanyoe, kiban cara beujeuet tadrop. Menteri-menteri nyang na di sekeliling pemerintahan, kekuasaan Harun Ar-Rasyid bersekongkol untuk menuduh Imam Syafi'i sebagai golongan Syiah. Idrop Imam Syafi'i mi meutuwah. Lheueh idrop Imam Syafi'i jitudoh mentah-mentah, kata Imam Syafi'i, "Tidak. Peue atra yang menyalahi saya dalam hal akidah, meunyoe tatudoh, mereka tidak bisa membuktikan." Tetapi tetap idrop Imam Syafi'i, irante gaki, irante takue ayah. Irante gaki-gaki jiarak sepanjang jalan. Itu ulama besar, imam mazhab. Gob hana yoi. Ateueh nama menentang dengan kekuasaan mereka, itu tetap dimusnahkan oleh mereka. Nyoe nyang lôn khawatirkan Teungku. Hana treb neupeuteubiet kebijakan oleh Khalifah Harun Ar-Rasyid. Tolong selidiki, na ulama sidroe nyang cukup, peue kheun, mantong bak jalur Islam garis lurus. Neuyue sidik lé Harun Ar-Rasyid. Watée geusidik Imam Syafi'i, ternyata tidak terbukti Syiah, Imam Syafi'i pun dilepaskan. Imam Syafi'i kembali kepada Allah. Mazhab yang terakhir, Imam Ahmad bin Hambal. Maka jih lôn khawatir Teungku. Neukalon mantong kiban ka di Jakarta, itu nanti imbasnya akan ieu keunoe u Aceh. Uroe nyoe jeuet neupeugah hana neupatéh hana peue Teungku. Bahkan watée neudeungoe eunteuk pidato lôn meuneuteunak-neuteunak joh hana peue-peue. Tapi lôn yakin, insya Allah, Allah akan membuktikan peue nyang lôn sampaikan. Kenapa? Karena saya khawatir. Apa yang dikhawatirkan oleh alim ulama geutanyoe di Aceh, lôn khawatir takot kejadian. Karena ipat neukalon ureuëng-ureuëng tokoh-tokoh agama nyang na di Jakarta uroe nyoe, takot-takot saban kisah lagée ulama-ulama nyang bekerja di roda pemerintahan watée jidrop Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal mi, dua neuh ngon Teungku Muhammad, laén ulama si Teungku. Hayeue-hayeue that mantong geumugurée bak Imam Ahmad. Ihôi u istana raja Teungku. Ipeugah lé awak nyoe peue? Kalian akui saja, ilôb Syiah. Abu Tu di Blang Bladeh luasan kubu neuh, neusampaikan bak lôn, mata nyoe meukalon mata Abu, ngon geulinyueng nyoe lôn deungoe su Abu. Peue neupeugah, nyoe akan deuh keuhancuran singoh di Aceh, yaitu dengan menyusupnya Syiah. Lôn tanyong bak Abu, "Abu, kenapa mesti Syiah?" Karena Syiah adalah manusia nyang geubri limpahan harta di ateueh muka bumoe, Abu peugah. Apabila harta kamoe kuyan bak jaroe Syiah mudah, tanyoe manusia nyoe le that luluh teuh deungon harta, Teungku meutuah. Ijok harta, ijok pangkat, ijok péng, ibloe lampôh, ijok pangkai. Nyoe singoh reuloh. Maka keujadian bak masa Imam Ahmad bin Hambal, neukheun lé khalifah. Watée nyan Khalifah Makmun. Itanyong teuk bak ulama-ulama laén, "Kalian musti menyatakan bahwa Al-Quran itu adalah makhluk." Ulama-ulama laén neukalon ateueh Imam Ahmad bin Hambal. Han geujeuet peugah. Meusidroe han jeuet jaweueb. Neujak yaitu utusan khalifah, utusan raja, langsung di hadapan Imam Ahmad bin Hambal. Nyan ulama besar di Baghdad, ureuëng syik lôn, ithée nyan iéleumé neuh. "Wahai Imam Ahmad, nyatakanlah bahwa Al-Quran itu makhluk." Neupeugah lé Imam Ahmad, "La makhluk." Kalian harus taat kepada pemimpin. Apa yang diperintahkan oleh pemimpin kamu, itulah yang kalian kerjakan. Jangan menolak pemerintah. Nyan kalimat nyoe, jameun kon kan, uroe nyoe kana Teungku nyoe. Uroe nyoe ka itamong keunoe u Aceh, di Indonesia, bahkan ka diberlakukan keunoe u Aceh. Hayeue kan? Nyoe atra jameun, atra jameun meuulang lom jih. Hanjeuet tulak kebijakan pemerintah, harus tapatéh Teungku. Ingat, kalimat dalam Al-Quran, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum." Kalimat "Ati'ullah" mutlak Teungku. "Ati'ullah", taatlah kalian kepada Allah, itu mutlak. Hanjeuet gésé, hanjeuet meukareuna, hanjeuet sapeue-peue laén Teungku, mutlak. Patéh peurintah, peujiôh larangan. "Wa ati'ur Rasul" juga mutlak. Ketika rhot bak ulil amri minkum, hana lé kalimat ati. "Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum." Artinya apa? Hana mutlak ateueh peumimpin wajéb tapatéh Teungku. Enteuk meunyoe hana seunang neusewa aju. Neusewa aju tokoh-tokoh penjilat untuk neujak seurang lôn. Hana meudalée. Ata nyoe meunyoe hana tapeuteupat Teungku, bék singoh salah kiblat. Salah meuneumat Teungku akan menyesatkan dunia wal akhirah. Itu ingat. Maka bak watée nyan neukheun lé Imam Ahmad bin Hambal, kepada Allah itu mutlak, kepada Rasul itu mutlak, tetapi kepada pemimpin tidak. Karena ada hadis daripada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, "La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq." Hana taat kepada manusia selagi dalam taat nyan geutanyoe bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Neukheun lé peumimpin, "Hebat droeneuh. Mentang-mentang engkau seorang ulama dan banyak umat, hari ini berani menentang kebijakan pemerintah. Kamu tahu apa akibatnya?" "Lôn hana peureulée teupeue apa kebijakan pemerintah atas saya. Mau kalian hukum, mau kalian penjara, bahkan kalian bunuh pun, keputusan tetap sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Nyan ulama laén nyang na di binéh-binéh Imam Ahmad ka mulai goyang. Jigeureuntah lé teuntara-teuntara dalam istana kerajaan. "Idroeneuh kiban, meunyoe neutulak keubijakan peumeurintah, droeneuh akan dieksekusi dan dipukul mati." Mubah deungoe. Mubah ju inan. Lôn lagée geupeugah lé peumeurintah aju, berarti Al-Quran nyan makhluk. Ba meurok ie mata Imam Ahmad. Teuneuk dét nan leumoh iman gata-gata nyoe mandum. Kheun lé keupala peumeurintah, lé raja, "Ahmad, gata mantong tapeutheun, apakah mereka bukan alim ulama?" "Nyo." "Mereka saja sudah ikut kami pemerintahnya. Peue droeneuh mantong akui lôn sebagai kepala pemerintah?" "Ya, lôn akui, tetapi bukan pada kebijakanmu itu yang dapat menyesatkan umat sampai kiamat dunia." Beungéh that pemerintah. Ijak bak ulama laén nunggu. Ubena nyang na dalam istana nyan mandum ikot lagée peugah pemerintah, yaitu Al-Quran itu makhluk. Terakhir geutanyong bak Teungku Muhammad. Teungku Muhammad sapai uneun Imam Ahmad bin Hambal, dua neutôk. Neukheun lé Teungku Muhammad, "Lôn lagée Imam Ahmad ju, sabab lôn gurée ku gobnyan. Lôn takzim keupada gurée lôn." Ma awaknyan hom, walaupun imeugurée bak Imam Ahmad, hari ini iman mereka goyang. Itu terserah mereka. Tapi saya tetap kepada Imam Ahmad bin Hambal, "La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq." Hana kalimat laén ku lé teubiet lam babah Imam Ahmad. Dicok Imam Ahmad bin Hambal, dipasang ranté, dipasoe lam peunjara, jipeudeuk Teungku meutuah. Serban-serban iyue ploh Teungku. Jipoh. Nyoe ban dieksekusi ulama yang tidak menuruti kebijakan pemerintah. Ka, singkat mantong lôn peugah mi meutuah. Bak watée nyan dicok Imam Ahmad jineuk pancong Teungku. Jiba dalam kerengkeng. Watée dalam perjalanan jiba Imam Ahmad bin Hambal, terdengarlah pada lain kota kepada seorang tokoh agama bahwa seorang ulama besar di Baghdad ingin dihukum pancung oleh kerajaan. Geucok guda gobnyan geubeurangkat, Teungku meutuah, geujak seutôt rombongan Imam Ahmad bin Hambal dalam perjalanan. Tiba-tiba meurumpok bak rau. Neubi saleuem oleh tokoh bunoe Teungku. "Assalamualaikum, wahai rombongan." "Waalaikumsalam. Apa benar ini rombongan yang membawa seorang ulama besar, Imam Ahmad bin Hambal, yang ingin dieksekusi?" Neukheun lé panglima ikeue, "Nyoe." "Boleh saya berjumpa dengan beliau?" "Jeuet, ipat lam kerengkeng, mi meutuah." Jeuet tagambarkan mi watée tabaca riwayat nyan nyi berurai air mata. Seorang ulama besar mi meutuah jipeugét meukunyuk meunoe Teungku ngon ranté jiikat. Ulama besar, imam mazhab. Watée neukalon lé tokoh bunoe, ro ie mata, "La ilaha illallah, laknat Allah yang akan kalian rasakan. Kalian menyiksa yaitu walinya Allah, kekasihnya Allah kasiksa." Neujak tokoh bunoe, "Assalamualaikum, wahai alim ulama." "Waalaikumsalam." Lam riwayat diceritakan, mata pun han ék lé neubleuet Teungku, han ibi makanan. Memang nyoe huköm pancong. Neupeugah lé tokoh bunoe, "Wahai Imam Ahmad, jangan pernah engkau gentar dengan kebijakan-kebijakan para penguasa, bahwasanya mereka hanya untuk melanggengkan kekuasaan mereka, membuat hubungan dengan kafir-kafir untuk merusak akidah ureuëng-ureuëng Islam. Lôn peugah bak gata, gata adalah uroe nyoe mempunyai jarak, yaitu dengan syurga, itulah kematian. Maté gata, insya Allah, Allah ka geukeubah syurga keu gata. Yang pasti, umat Islam di akhé zaman bék na nyang rusak akidah gara-gara droeneuh beuh." Geuklik Imam Ahmad, "Insya Allah, insya Allah." Neutanyong lé Imam Ahmad, "Soe droeneuh Teungku? Droeneuh hana peureulée tusoe soe lôn. Nanti kita akan berjumpa di suatu masa." Geubeurangkatlah tokoh bunoe. Dalam perjalanan ineuk ba Imam Ahmad ineuk poh pancong, ineuk huköm pancong, tiba-tiba trok pemberitaan bahwa khalifah ka meuninggai. Dingon Imam Ahmad yang bernama Teungku Muhammad bunoe, ban geuteupeue khalifah idéh ka meuninggai, roh geukheun, "Alhamdulillah." Icah ju peungawal. "Oh, raja lôn maté, alhamdulillah." Icok batée, guru dam ipeuduek. Beukah ulée Teungku meutuah. Geutampung lé Imam Ahmad bin Hambal, neukheun lé Imam Ahmad, "Wahai Muhammad, tindakan apa yang engkau ambil?" "Lôn hana peue-peue. Lôn kheun alhamdulillah, saya bukan bersyukur atas kematian orang Islam. Peue cit? Lôn berarti ka selesai, geutanyoe han keunong hukuman lé, keunan rot alhamdulillah," geupeugah lé Teungku Muhammad. Kan Teungku, 2 uroe 2 malam bertahan, Teungku Muhammad kembali kepada Allah. Hinan langsung geuseumiyueb di padang nyan Teungku meutuah. Tinggai sidroe Imam Ahmad. Watée jipuwoe, yaitu dalam situasi uroe mak meugang, mak meugang puasa. Disidang lom gobnyan. Bahkan ulama-ulama laén nyang ka ikot lagée pemerintah bunoe teumakot. Neujak, yaitu bak peunjara, teungoh di peunjara malam uroe, malam puasa pertama. Neujak, yaitu ulama-ulama laén nyang ka tunduk kepada pemerintah, jak peugah bak Imam Ahmad bin Hambal, "Wahai gurée kamoe, neupeumeu'ah kamoe." Hana geujaweueb-jaweueb Imam Ahmad. Weueh! Dét nan ka neubi iéleumé lé Allah, tapi uroe nyoe tutôp mata hati gata taikot keukuasaan, yo teuh keupada siksaan peunguasa. Hana yo teuh keu siksa Allah di neuraka, nyoe teubayang keupada Imam Ahmad bin Hambal. Nyan bak watée nyan mi meutuah, meusapatlah ulama-ulama nyang tunduk keupada peumeurintah, jak nasihati Imam Ahmad. Tiba-tiba mi neubeudôh Imam Ahmad dengan nada yang begitu tinggi, "Keluar! Teubiet! Bék lé keu nasihati lôn, dasar ulama pengkhianat! Teubiet!" Leungoe Teungku meutuah. Sidroe tanyoe tokoh agama meunyoe ka ikheun peungkhianat lé gurée teuh Teungku, adak barangkali malém teujeuet, teutab han lé timang bak tadong. Neuteubiet ulama laén nyang neupeugah, tanyoe akan celaka. Guru kita telah melaknat kita. Bagaimana tindakan kita? Tanyoe teutab sajan peumeurintah. Na sit nyang mantong lieh bak leubo peumeurintah teuka meunan. Nyan mak jameun kon kana, maka lôn peugah nyoe ini akan kita rasakan nanti ke depan. Ukeue nyoe akan trok bak geutanyoe, insya Allah. Han mustahil, gambaran telah ada dahulu kana nyan. Maka ukeue akan siap-siaplah geutanyoe akan berhadapan dengan nyan. Ureuëng syik nyang meutuwah, bak puasa yang pertama disidang Imam Ahmad dalam keadaan teungoh berpuasa. Sawoe Teungku na panglima prang sidroe. Gobnyan sayang geuh ateueh keutulusan Imam Ahmad, nyak intat makanan. Tapi Imam Ahmad teutap teumakot Teungku. Sigoe teuk lôn himbau kepada masyarakat Aceh pada umumnya, di mana pun kalian berada, bék droeneuh peujiôh droe dengan alim ulama, jaga ulama geutanyoe Teungku meutuwah. Nyoe akan trok masa geutanyoe singoh bék sampai geutanyoe bansa nyang poh alim ulama ureuëng syik nyang meutuwah. Watée ka tateupeue lagée nyoe mi, laju beurandai-andai dalam ulée geutanyoe. Teungku, meunyoe ka lagée nyoe kiban keuh kamoe nyoe, ho arah mi, nyoe adalah hiruk pikuk dan seubak-seubok nyang geutanyoe hadapi uroe nyoe mi. Cuman satu naseuhat bak malam nyoe, dekatkan diri kepada Allah, perbaikilah ibadah salat mi, laén hana peue lôn peugah. Lam até sabe zikir ingat Allah, malam juga lagée nyan. Nyang tanyoe takot nyoe adalah trok angén teuga malam puténg beuliung teungoh malam Teungku. Nyoe nyang tatakotkan. Ukeue akan berdampak. Meunyoe lagée nyoe keadaan uroe nyoe, han mustahil. Di mana uroe nyoe perempuan-perempuan yang tidak punya malu, ka kureueng daripada nilai-nilai iman, geuntayangan. Lôn tanyong bak droeneuh mi. Na ureuëng hinan nyang hana maén TikTok sidroe, ci tengok jaroe. Nyang hana maén TikTok. Na? Saya mah HP pitan pun teupeu maén. Maksud lôn meunoe, rusaknya TikTok uroe nyoe paling rusak. Paling le inan uroe nyoe janda-janda saboh namiet tu. Tapi nyang na janda bék lé neuwoe. Bék enteuk teunuwoe neujak peugah i gampông, hana paih teungku nyan. Geuék phon keu janda ju geutakat. Neudeungoe ilée boh abéh. Hinan yaitu neuumbar aurat. Neuumbar aurat bak media. Okelah anda itu janda. Bahkan na wanita yang masih statusnya punya suami, ka lagée ka maté lakoe, hana fungsi sapeue. Dit nan teungku ka meu-ôk-ôk, ka iteumeunak, ka ipeudeueng aurat, bahasa-bahasa kemaluan yang keluar daripada lisan mereka. Pakon hana soe tham lé tanyoe teungku meutuah? Ha? Yo tanyoe meutanyoe-tanyoe, pakon hana soe tham lé ka tanyoe? Cukup teuboh. Bahkan na sidroe ureuëng tanyong bak lôn meunoe. Teungku, bak TikTok nyan jai that-that janda teungku tu. Ka ilôn hana kutanyong dan hana peureulée kajak peugah janda bak lôn. Ka maksud jih meunoe teungku kan? Ilôn teungoh lôn mita dara barô, maksud jih beujanda saboh. Ikah mita dara barô, keupeue ka tanyong bak lôn? Ka maksud jih droeneuh muphom teungku. Tamita dara barô jih janda peugöt janda maté lakoe atawa janda icre lé lakoe? Neu lôn tanyong bak ureuëng agam peue geujaweueb. Mi, meunyoe status droeneuh janda, neupeumeu'ah lôn nyoe lôn neupeu-clear kalimat nyoe bék lé meugawoe. Hai janda soe hana janda, arwah mi lôn pernah geuduek janda cit. Watée awai meuninggai abi lôn, janda cit. Makanya lôn neupeu-clear nyoe tanyoe bék salah. Awak tanyoe ipajoh ubat-ubat TikTok tu. Lôn tanyong lé. Bak droeneuh ayah, aduen-aduen lôn, peue göt tameukawen ngon janda maté lakoe atawa janda icre lé lakoe? Kiban? Maté lakoe. Nyan neupatéh mi, nyoe keuh maka lôn peugah, nyoe salah jih ubat jawaban. Nyang göt janda maté lakoe, pakon? Karena meunyoe janda icre lé lakoe, tanda inong nyan hana göt, maka icre lé lakoe. Kon nyoe meunan? Ka beutôi. 124 droe ureuëng inong teungku nyang ajukan pasah ipat di Aceh Besar. 124 droe teungku meutuah. Tiga-tiga ajukan pasah. Lôn tanyong ilôn, peue na masalah, Umi? Nyang na geupuwoe teungku nyang keu nyang meulhat nyan sagai. Péng geujak mita beulanja, Teungku, gadôh ngon geubloe chip, malam hana geuteupeue peue nafakah. Watée geuwoe geuh hana makanan, sangé nyan ateueh tangkurak kée geupeupeue. Jadi ngon gara lagée nyan lôn ajukan pasah mantong, keupeue teuma geujak peuduek paleuet lôn, seumeuntara nafakah lôn, lôn mita keudroe. Lôn jak seumeurah bak rumoh gob, lôn mita nafakah, lôn bi bu aneuëk, lôn peusikula aneuëk. Seumeuntara gobnyan hana peue sapeue buet geuh, geuwoe geuseumpah seurapah, geupoh lôn, geupoh aneuëk, lôn hana peureulée lakoe lagée nyan, Teungku, maka uroe nyoe lôn ajukan pasah. Neudeungoe cut bang. Watée teubiet surat pasah, sah, yaitu pisah antara suami dan istri. Status istrinya tetap status janda. Itanyong gob nyan janda peue, janda icre lé lakoe. Nyang na deuh brok peurumoh, padahai lakoe gengkong meunoe hana deuh. Nyo kan? Iron teunang mi, nyoe keunoe ilée. Enteuk na trip selanjutnya, enteuk keunan lom nyang meunan. Tiga-tiga tapoi. Iron bak neupike bang ka icre lé lakoe hana gét inong kan? Kadang-kadang si inong hana itong lé lakoe. Lôn balek teuk saboh teuk. Nyang gét peue janda neupeugah? Janda maté lakoe. Uroe nyoe ureuëng inong Teungku meutuah, uroe nyoe umum. Teukalon bak rumoh blah deh, ya Allah, gob ka ibloe moto gob. Meu'ah. Lakoe geutanyoe hana keureuja. Kadang-kadang RBT, meu'ah, sigoe teuk. Nyoe contoh sagai lôn bi mi. Lakoe tanyoe RBT. Kadang-kadang satpam, kadang-kadang geujak bantu peutreun barang gob. Dek na gaji, kan seb-seb tapajoh Teungku. Ureuëng inong teuga seutelan. Luar biasa ureuëng inong. Lagée nyang ka lheueh pernah lôn sampaikan kan? Ulôn ka na teumpat keucantikan, teumpat poles-poles ngat hingkong meuju ureuëng inong. Nyan biaya poles nyan Teungku, 2,5 juta, 3 juta, 4 juta, 5 juta. Kon jeuet ngon beudak-beudak FIFA hai tem nyan. Ka peureulée biaya. Peureulée peulagak droe, udeb beumewah. Iwoe lakoe, lakoe hana buet teupeu. Keuneuk ureuëng inong. Bang blah nan ka geubloe moto barô. Man keupeue tapeugah bak lôn? Hai kareuna droen lakoe lôn peugah bak droen. Adak meuseureutoh geuh teuk tapeugah kon muban hai tabloe nyoe. Neumita lah. Neumita beuna péng beuék tabloe. Malam lakoe peuduek jaroe teuh ulée, "Ya Allah, pat kucok péng, ya Allah, meukong kucu péng gampông sang barô na péng keu. Meunyoe péng gampông hana, péng teumeujit, pokok jih ceumeucu lah." Maka jih le ureuëng agam rhot keupada ranah ceumeucu nyan na bumbu-bumbu dari ureuëng inong nyan na. Ideusak. Ka? Geuseumike ti nyan. Hai li. Maka jih meunyoe tapeugah meunoe teuingat keupada kisah Saidina Ali, lôn kok gét teuingat lôn tanyan. Saidina Ali ubé ôk na péng keu gob geumeuseudeukah Teungku. Geuteupeue lé Fatimah na péng, tapi péng nyan keu gob geumeuseudeukah. Kon geujak bloe bahan makanan, i rumoh sapeue tan. Tapi Saidina Ali punya keulebihan. Óh watée péng hana lé bak jaroe, ho geujak, geuwoe rumoh. Geuwoe rumoh. Lé geubi saleuem, geubuka pintoe lé Fatimah, neutanyong lé Fatimah, "Suami lôn hana neupuwoe sapeue?" "Hana lôn puwoe." "Man péng bunoe na gob?" "Adi péng nyan ka lôn seudeukah keu gob." Seungab Fatimah dak. "Lôn tanyong bak droeneuh mi, pakon Saidina Ali geuteujeuet woe?" Pakon Saidina Ali geuteujeuet woe hana lé péng, tapi geuteujeuet woe pakon? Ha? Kareuna ureuëng inong geubeutôi-beutôi ureuëng. Ureuëng inong tanyoe siteungoh saho ngon kong Teungku. Hana patéh neusites. Na péng 50 ribée kan? I rumoh capli han, tira tan, minyeuk makan hana, breueh hana, sapeue tan. Deuh ieu lé ureuëng inong péng 50, takheun bak ureuëng inong. Nyoe péng 50, rukok, bék neubloe rukok uroe nyoe. Rukok neulakée bak ngon teuh. Nyoe neubloe capli, sira, peurleungkapan dapu, beuleungkap mandum. Bila peureulée meunyoe na leubeh 1000, bék neubloe permen, neupuwoe keuneuk celeng. Ureuëng inong cukup masalah péng. Ka keuh geuh watée geuteubiet nyoe. Keubeutulan na ureuëng geumadée luwa. Geu-eu bak pasai kôb seudeh, ka geu-eu hinan, "Ya Allah, sayang, ya Allah." Geucok bak 50 ribée geujok. Lôn tanyong bak droen, "Teujeuet woe lom?" "Teujeuet woe." "Pakon han teujeuet woe?" "Kareuna ureuëng inong siteungoh saho ngon kong." Hana patéh neusites. Oh kon neutes. "Assalamualaikum." Buka pintu. "Oh, ka neuwoe, ya, ya?" "Nyoe ka lôn woe." Ieu bak jaroe tan sapeue? Hana bloe teupeu? Hana péng. Man bunoe na goe 50? Engkeu teuh lôn teubiet. Mai lôn na lôn deungoe-deungoe bak dakwah peugah Saidina Ali geuh nyan teuh na péng geumeuseudeukah nyan hana tanggong-tanggong geujok jih mandum. Hai lakoe bangai, droeneuh kon Saidina Ali. Keupeue neujak jok mandum, pat i rumoh teungoh deuk. Droeneuh nyang carông cit peue habéh, kon mita puwoe keunoe. Meunyoe nyan hana beulanja, bék lé neuwoe droe-droe neujak éh meulasah. Jak woe, jak beurangkat. Nyan peurumoh tanyoe. Nyoe keuh maka ureuëng syiek lôn, keumbali keupada haba janda bunoe. Nyang meuteun teuingat lé lôn. Jadi lakoe meugeuteumike teuk, "Ya Allah, kiban cara nyang beu-ék kubloe mantong." Ha ék. Sigoe minggu sabe-sabe tunggée that-that, man tanyoe agam kiban lé. Bu hana mangat tapajoh, teuh tajak bak khauri hana teupleuh, tateubiet bak simpang hana mangat, tupu keunoe. Jadi nyoe até pajoh pikeran keunong. Treb, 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 saboh beungoh watée geubeudôh hana meugerak lé. Nauzubillah. Ka keunong stroke. Ikheun lé gob, "Sayang kak nyan. Kok tari padahai kak nyan lakoe ka keunong stroke." Nyoe kok jai keujadian. Permintaan, tuntutan ureuëng inong kok brat-brat. Hai teumike ureuëng inong, ureuëng agam. Lakoe hai teumike, hana treb stroke, meuninggai. Status ureuëng inong jeuet keu janda, maté lakoe. Ipeugah lé gob, "Göt janda maté lakoe teungku." Ho rot göt, cit maté lakoe gara-gara gobnyan. Nyang ka hana carông bak teumike nyoe. Itu nyang beuteucari teuk, ikei han kumeukawen ngon janda-janda nyang icre lé lakoe. Ngon peue cit? Ngon janda nyang maté lakoe. Berarti nyang ka maté lhée ka jak kah saboh teungoh peuet. Bangai. Nyang keujeuet mi meutuwah nyang berbahagia, lam rumoh tangga. Tanyoe gadôh tapeugah-peugah teungku. Ha? Tapeugah tanyoe cinta keu Nabi, uroe nyoe tatem peugét maulid Nabi. Kop jelas. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Hana teupalaén contoh. Contoh baik itu dalam kehidupan berumah tangga, dalam masyarakat, di mana saja. Contoh tauladan itu pada diri Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takheun cemburu. Cemburu mi wajar. Droeneuh cemburu kan? Lakoe treb-treb tiga iwoe. Bék droeneuh, bék lé droeneuh. Meu ureuëng inong lôn pih meunyanjang geutanyong dit. Hana pre-pre dakwah. Nyoe lôn peugah nyoe sampai buleuen 12 keudeh dakwah. Meupikiran. Lôn tanyong ilôn peue lé droeneuh. Kon teuh droeneuh deuh laén keudeh. Peue teuma deuh laén nyang pat droeneuh ubé raya. Nyan ureuëng inong lôn teungku. Wajar, kita cemburu itu wajar. Neukalon kecemburuan istri Nabi. Cara penyelesaiannya itu cukup mudah bagi Rasulullah. Suatu ketika, Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha neutanyong bak Nabi geutanyoe, karena rasa cemburu kan. Kiban han cemburu, Rasulullah menikahkan beliau, istrinya, anaknya Abu Bakar, itu dalam keadaan bikir atau perawan bahasa geutanyoe mi. Jadi beliau brat that cemburu. Suatu ketika neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, kira-kira di antara istri-istrimu siapa yang paling engkau cinta?" Neukheun lé Rasulullah, "Teutap droeneuh wahai Aisyah." Mak ék nyoe, nyoe bukti jih teuh. Nyan ureuëng inong. Meunyoe droeneuh teutap neulakée péng. Mai droeneuh ureuëng agam lôn peugah bacut resep. Kana ureuëng inong kadang-kadang treb-treb sakét, hai tem puléh-puléh na. Watée ka tajak magun, hana mangat badan. Seu-i lôn. Hana mangat badan, batuk. Nyan sakét ureuëng inong, meunyoe ka dua lhée peuet uroe, bék lé neubloe ubat-ubat dokto. Lôn ka lôn buktikan. Ureuëng inong asai ka treb-treb sakét, ka meuripleueh, watée geujak ka lagée manyét udeb. Ka tinggi-tinggi. Neupeuék ateueh honda neuba bak toko meuh. Inan geukeunong ubat Jerman puléh. Memang nyoe. Bék neubloe simayam jeuet, sigram, puléh teungku. Nyang keuh geulantoe ubat. Ureuëng inong asai ka mulai akting-akting nyang pulang lagée geumagun, lagée beungéh-beungéh, lagée geupéh-péh beulangong, nyang beumuphom nyan. Nyan taneuba. Watée neutanyong lé Aisyah mi, "Ya Rasul, mana buktinya bahwa engkau lebih mencintaiku daripada yang lain?" Neucok aneuëk kurma sineuk neujok bak Aisyah nyang pat bukti. Seunang that Aisyah, seunang that mi meutuwah. Malam mangat teungeut zikir ibadah beliau leubeh mantap. Rasulullah neuwoe bak istri yang lain. Istri yang lain pun menanyakan hal yang sama. "Ya Rasul, di antara istri-istri droeneuh soe nyang paling neucintai?" "Droeneuh." Mantong bukti, neujok si aneuk kurma sineuk. Nyan pat bukti, ka seunang. Neuwoe lom bak laén lom. Bandum peurumoh watée neutanyong bukti, neujok aneuk kurma sineuk. Suatu ketika, karena Aisyah merasa lebih berkuasa atas dirinya Rasul, maka neukheun lé Aisyah, "Ya Rasulullah, pajan na watée sigoe neupeusapat ureueng inong droeneuh mandum, termasuk lôn-lôn, kita makan bersama." Nyan eu trik Aisyah. Aisyah ureueng carông. Apakah bisa mengalahkan carông Rasulullah? Karena apapun yang keluar daripada lisan mulia itu adalah wahyu daripada Allah Subhanahu wa Taala. Maka suatu ketika, neupeusapatlah ubena peurumoh-peurumoh Nabi mandum. Ikeue ramé-ramé nyan Teungku meutuah. Neubeudôh Aisyah, neutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, nyoe ka abéh meusapat ureueng inong droeneuh inoe, neusikheun sigoe soe di antara kamoe nyang paleng neucintai." Nyan meunyoe tanyoe agam, do sub teuh. Kiban taju, tajaweueb keudeh, can hana biwoe lé keudeh nyoe. Ya kan? Tapi Rasulullah neucara, neujaweueb lé Rasulullah, "Adalah yang paling lôn cintai siapapun di antara kalian adalah yang menerima kurma sebiji dari saya." Mandum teukem, sabab mandum teumé kurma. Aisyah bingong geuti, kok kem mandum nyoe. Tapi hana keu lôn sagai kurma nyan. Nyan teutap meunan ureueng inong meurasa droe. Nyoe meunoe cara, nyang penting bék paké mi meutuah. Uroe nyoe ngon era uroe nyoe, dek noe ka canggih, mantong na paké lam rumoh tangga. Mantong na nyang kheun bui keu peurumoh. Keu peurumoh bui. Na. Ai lôn na lôn deungoe watée lôn woe mian-jan teungku duek jula-jula malam. Lôn lewat, kai lôn tamong-tamong lorong, gang-gang kecil kan. Moto hana tapeuplueng tajam teungku, cuba-cuba. Ureueng inong, ureueng agam geumeungamok. "Lakée bui kah?" Lôn kheun bak supir, "Salah bang, nyan tu geumeukawen ngon bui. Nyan malam nyoe berarti ka geuéh ngon bui lom." Lheueh neukheun bui, neuci pike siat ureueng agam beuh, neuci pike siat. Lheueh neukheun bui keu peurumoh, siat teuk ngon soe neuéh. Berarti ka kayém neuéh ngon bui lah. Na nyang kheun, amphon kheun hana utak, kureueng aja. Seup ureueng inong abéh buet. Ureueng chik meutuah, droeneuh ureueng inong, meunyoe hana gét neusikapi dalam rumoh tangga. Memang nyoe, adék-adék lôn nyang barô meurumoh tangga, nyang barô aneuk miet saboh atawa dua, nyoe neudeungoe malam nyoe mi meutuah. Droeneuh ka jeuet keu ibu rumah tangga. Tugas droeneuh adalah madrasatul ula, adalah guru pertama bagi anak. Neudidik aneuk, bék ngon gara-gara neuluapkan emosi kepada suami yang menjadi korban mentalnya anak. Nyoe jai that keujadian lam rumoh tangga mi. Ai tanyoe lah tapike, aneuk miet ka hana that meurusan tanyoe tuha, takheun barang kapeue. Na ureueng inong nyang kheun meunoe, "Ya Allah, ku brat hék, ya Allah. Dari bunoe beungoh lôn beudôh éh, lôn tagun bu, lôn rhah bajée, lôn peubeureh awak nyoe jak sikula, lôn magun. Apakah nyang geukheun meukawen cuman buet lagée-lagée thot?" Nyoe geuh nyoe mi duroh phala. Pernah keujadian bak aneuk Nabi. Aneuk Nabi yaitu Fatimah Az-Zahra. Suatu ketika neuplueng dari rumoh Saidina Ali, neuwoe keudeh bak Rasulullah. Dalam perjalanan, neuhôi ayah. "Ayah!" Deuh neudeungoe lé Nabi geutanyoe. Su Fatimah goe. Su lagée geuklik. Neutamong ju geurubak-geurubuk, geutamong ju dalam. Neukalon lé Rasulullah. "Pakon taklik meutuwah? Pakon taklik?" Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn pike meukawen hana hék, Ayah. Teunyata cukôp brat hék. Watée lôn hawa lôn neuk tagun kuah, lôn cok campli, lôn cok bawang, lôn cok boh halia, lôn peusapat, lôn peuduek bak batée neupéh, lôn péh ngon jaroe, hék that lôn, sampoe kuweuet jaroe-jaroe, ceukang jaroe lôn, Ayah. Óh lheueh nyan giliran lôn tagun bu, lôn cok breuh lôn pasoe lam kanot, lôn rhah ilée lom, óh lheueh nyan ka gleh lhée goe rhah, óh lheueh lôn peuduek ateueh kanot, lôn diyueb apui bu udeb, hék, Ayah. Lôn seumeurah pun cukôp hék, Ayah. Maksud jih bék hék meunan ureueng inong, hanjeuet, Ayah." Terseunyum Rasulullah seraya memberikan jawaban. Peue neupeugah lé Rasulullah, "Neuk, tadeungoe neuk. Hék gata péh alat neuk kan?" "Nyoe, Ayah." "Nyan campli neuk, bawang, boh halia nyan, lôn peurintah deungon izin Allah, mupeusieng keudroe, iminah keudroe bak batée neupéh. Lôn peurintah batée deungon izin Allah, batée nyan jipéh keudroe, jeuet keu alat, droeneuh hana payah keureuja sapeue. Óh lheueh nyan breuh. Lôn peugah bak breuh, gata tapeugleh droe laju, irhah keudroe breuh, itamong keudroe lam kanot, kanot nyan iék keudroe ateueh apui, apui nyan udeb keudroe, masak bu. Demikian watée neuseumeurah, mandum itamong keudroe, yaitu dalam peue kheun beulidi, dalam ember, deterjen nyan itamong keudroe, ilawok keudroe, óh lheueh nyan lôn peurintahkan iadée dumpeue hana payah takeureuja. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, lôn lagée nyan mantong." "Jeuet," kata Rasulullah, "han mustahil bak Allah. Tapi nyak lôn tanyong bak gata, meunyoe banmandum nyan gata hana rôh lé teunaga, hana tapeuteubiet ireuôh lé untuk takeureuja, lôn tanyong bak gata, rot rauh toh taneuk tamong syeuruga Allah?" Teudong Fatimah. Makanya mi meutuwah, nyoe ata nyoe nyang neupeubuet uroe nyoe dalam kitab Jauhar jeuet, dalam Sirus jeuet neukalon. Peue neupeugah? Apabila sidroe peurumoh mi menanti kehadiran suaminya, nyoe sateuk lakoe lôn keuneuk woe, nyoe gohlom masak, lôn peumasak nyoe, suami lôn seunang ngon kuah nyoe, itu perasaan geutanyoe istri. Ini diajarkan oleh agama. Óh lheueh nyan mi tamagun, karena gabuk-gabuk tamagun, iwoe aneuk bak sikula. Aneuk pun peureulée tapeureumeun, sehingga tanyoe tuwoe teuh makanan bak dapu. Takubah aneuk miet bak taplueng mi, roh meureugam kanot ngon jaroe, tutong jaroe, kata Rasulullah, teuntang tutong nyan han ék neuraka mi. Pulom tanyoe punya niat, tacok tika taleueng. Lam até pu, untuk suami lôn watée geuwoe hinoe geuduek. Kami teungoh tasiapkan makanan, trok geuwoe, takheun, "Suami lôn ka troh neuwoe, silakan nyoe pat lôn leueng keu droeneuh." Ka geuduek suami, tacok ie putéh saboh glah. Taba keunan takheun bak suami, "Ayah, neujieb ie lé dua neuk dang-dang lôn tagun nyan." Nyan mi meutuwah, lam saboh glah nyan singoh meunan neubalah lé Allah, yaitu ie krueng Kal Kausar di dalam syurganya Allah. Luar biasa perjuangan ureueng inong meunyoe neuteb, tapi bèk pép-pép. Bèk pép-pép, bèk hana meuhôi droeneuh malam pih nyan pép-pép, beungoh pih nyan pép-pép. Nyan buet nyang neupeubuet meunoe meubeuôk hana lé pahala bak Allah. Nyoe meunoe cara tacok pahala ureueng syik meutuwah nyang berbahagia. Sebenarnya mudah. Makanya majelis taklim nyang geutanyoe ikot, nyang tajak beuet, tatanyong bak gurée kiban sejarah daripada Rasulullah ngon keluarga. Na riwayat mi. Bahkan ada riwayat yang menceritakan bahwa Khadijah, ibundanya Fatimah, itu termasuk wanita yang berhasil mendidik anak. Contoh lôn peugah, Fatimah hana tergiur dengan nikmat donya, hana tergiur dengan kemewahan dan kemegahan, tidak. Padahal beliau itu adalah seorang anaknya Rasul, kekasih Allah. Watée neuwoe mi, neutanyong lé Rasulullah, pakon bengong meunyoe bahasa Indonesia, bahasa Aceh, tahe. Neukheun lé Fatimah, "Ayah, meunyoe salah, ayah peugah salah." "Peue teuma, neuk?" "Bunoe lôn kalon idéh i luwa, di seputaran pasar Madinah atau di kota Makkah, itu ada anak-anak yang sebaya dengan saya." Nyoe kheun Fatimah. "Lôn kalon awaknyan na ipakée méuh, Ayah. Na euncin, na gleueng, na peue kheun taloe taku. Lagak até ipakée, Ayah. Meukeusud jih meunoe, Ayah, meuseu lôn lakée sineuk, ék salah?" Neukheun lé Rasulullah, "Hana salah neuk, wajar, ya, manusiawi. Gata ingin tampil beusama lagée ureueng inong pada umumnya, karena emas itu adalah keindahan pakaian wanita. Cuman ayah pat lôn cok ayah sineuk, sineuk jeuet ayah. Tapi ayah bék susah." Neukheun lé Rasulullah, "Neuk, pat blah déh na mon nyan." Mon. Neukalon lé Fatimah, "Peue teuma bak mon ayah?" "Takalon keudroe nyan." Bak neukalon lé Fatimah mi meutuwah, lam mon kon lé ie, mubah jeuet keu méuh mandum. Méuh. Teukeujot Fatimah neutanyong bak Rasulullah, "Ayah, méuh mandum lam mon?" "Nyoe ya, tacok ubé-bé na nyang tapeureulée lé gata." "Ngon peue tacok, Ayah?" "Pat na tima tacrong ju." Neucok tima lé Fatimah, neucrong méuh lam mon. Bak neubeuet mi meutuwah, peunoh saboh tima méuh nyan, sineuk cincin neusôk lé Fatimah. Nyang laén neuplè bak thot. Ka? Neugisa di hadapan Rasul, "Ayah, na tari?" Luar biasa, subhanallah, cantik that aneuk dara lôn, kheun Rasulullah. Nyak, pakon sineuk tacok? Nyan Allah bri neuk, dek na nyang taneuk cok tacok. Han ayah, meu nyang sineuk nyoe pih teumakot lôn. Sering lôn deungoe ungkapan hadis lewat lisan mulia droeneuh ayah, bahwa apapun yang kita miliki nantinya tidak terlepas dengan penanggung-jawaban di yaumil qiyamah. Luar biasa. Artinya Khadijah berhasil mendidik anak yang teumakot kepada akhirat. Walau hari ini kita hidup bergelimangan harta, pernah tidak kita diajarkan oleh orang tua bahwa apapun yang kita miliki hari ini, walau sifatnya telah dimiliki, milék neubri lé Allah, milék geutanyoe, tapi han terlepas penanggung-jawaban. Neusi bayangkan, ayah, neusi bayangkan uroe nyoe meunyoe teukeudi tanyoe na leubeh geubri lé Allah. Hai na leubeh teupeue-peue nyang tatunyok na, na keuramat teubacut kadang. Saboh uroe iwoe peurumoh tanyoe, ayah, gob habéh pakèk méuh dum. Teuma, ilôn ka hawa lôn tip. Oh, ka keuh jeuet pakak eu lamon ka eu na, peue-peue na lamon. Ijak peurumoh tanyoe ya eu lamon biet-biet méuh. Hai na keuramat teubacut umpamanya, ya umpama. Ayah, méuh lamon. Nyang keu kuyue eu lamon putra, méuh. Amyang meukacok. Meungeupeu teucok? Ya ngon tima lah. Cok tima teucrông tu. Teungoh crông-crông lé peurumoh tanyoe, tingat meunyoe tacrông saboh tima. Lam roh saboh tima, lam han roh paki tima. Beuteutek geuteuk-geuteuk ka hana lé peurumoh tanyoe, rupanya ka igrôp lamon. Nyan peurumoh tanyoe, artinya kita gagal. Nyoe inti nyang taneuk peugah ureueng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Maka dalam rumah tangga itu sebenarnya indah. Meunyoe tatem peuindah, meunyoe han tatem, nyang keunyan resiko ateueh geutanyoe ureueng syik meutuah. Sebenarnya, nyoe payah tapeugét renungan bersama. Bék tapike uroe nyoe mudah-mudah that lam udeb nyoe hana tatanggong sapeue mi. Neusi peugét renungan siat. Uroe nyoe mi, tanyoe mantong geubri sehat meunoe lé Allah. Nyoe meunoe mi. Na mata gét, geulinyueng babah dumpeue mandum gét. Saboh mantong malam nyoe tapeugét renungan mi, enteuk watée neuwoe neurenungkan kalimat nyoe. Nyoe jaroe mi, nyoe meunoe. Nyoe nikmat Allah bi nyoe. Allah peugét jaroe nyoe. Nyoe meunoe jaroe. Tikan, tikan jeuet peupatah. Jeuet peuet keunoe. Ibalek bathot. Peuduek lam bathot. Keudeh pih jeuet. Ho-ho nyang galak teuh jeuet. Dumpeue jeuet. Pakon beujaroe teungku? Na syedara geutanyoe nyang ka teupéh geucok nikmat lé Allah. Ka keunong stroke, na'uzubillah. Meu'ah. Watée ka keunong meunan teungku, teutabeuet ka payah. Nikmat jaroe ka hana lé. Walaupun uroe nyoe na itandeng, Cina-Cina uroe nyoe ka ipeugét manusia. Kôb lagak ipeugét ureuëng teungku. Ya? Ipeugét ureuëng. Kulét-kulét sama mandum, dumpeue sama, bahkan jinoe teungoh irancang ineuk peugét nyawöng. Nyawöng ineuk peugét, mereka ingin mengalahkan Allah Subhanahu Wa Taala, peue teuma ipeugét buet. Jinoe geutanyoe kaya raya, le that péng tanyoe. Keubeutulan musibah, na'uzubillah, gadôh jaroe. Kareuna ureuëng kaya, ék geubloe jaroe 80 juta yum jaroe. Jak keudeh u luwa nanggroe gantoe jaroe teungku, teutap han item sempurna. Nyan meunyoe sendok, sendok nyoe jaroe Allah bri, ya, nyoe jaroe nyoe Allah bri kan? Neukeutép saboh-saboh. Mantong idong peuet teungku. Mantong jeuet tapeudong lhée, mantong tapeudong dua, sineuk. Hana taneuk balot lé, sineuk nyoe idong. Tapi meunyoe jaroe palsu teungku, sineuk tapeuduek mandum isujud. Berarti hana hayeu atra manusia. Nyang peureulée lôn keumeung peugah peue, nyoe mandum geulakée tanggong jaweueb singoh di hadapan Allah. Jaroe nyang lôn bi cukôp lagak, jeuet tameugrak, ngon jaroe nyan peue na lahé maksiet bak gata? Mata nyang lôn bi cukôp lagak, malam pun na takalon Al-Quranul Karim, kalian membaca ayat suci Al-Quran dan kalian buat sebagai bahan renungan? Tidak. Geulinyueng trang mandua blah. Ayah, nyoe fakta keujadian di Aceh. Neukalon rata kafe uroe nyoe watée ibang mugreb hana nyang beudôh lé teungku, hana. Meunyoe na ureuëng inong sidroe dua na geujak seumbahyang, cukôp lagak dikumandang azan, seolah-olah geutanyoe ka tutôp mata hati, na'uzubillah, pakon meunoe ka bansa lôn. Han teuingat neutiba-tiba trok malek mawöt. Bandum nyang na bak geutanyoe han terlepas singoh. Tanyoe bék tapike tanyoe uroe nyoe punya kekuasaan, kita punya pangkat, punya harta. Kon ngon nyan tanyoe geupeuék deurajat lé Allah. Kon mi. Tingat lôn mi. Syekh Junaid Al-Baghdadi. Syekh Junaid Al-Baghdadi adalah seorang ulama. Beliau terkenal sebagai raja gulat. Gulat, meunyoe bahasa geutanyoe, meulhö pupok badan. Nyang pupok-pupok badan nyan, nyang gulat. Watée masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raja gulat itu jatuh kepada Saidina Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhu. Nyoe masa nyang ka setelahnya, entah rhot bak masa tabi'in, entah masa tabi'ut tabi'in, beliau, Syekh Junaid Al-Baghdadi, raja gulat yang luar biasa. Singkat kisah, suatu ketika, raja beungéh that keu Syekh Junaid Al-Baghdadi. Hana ureuëng nyang ék peutalo gobnyan. Geupeugét lah sayembara saboh, lagée perlombaan, pertarungan untuk cok keumeunangan. Watée peugét yaitu pengumuman, soe nyang ék peutalo Syekh Junaid Al-Baghdadi akan meurumpok péng saboh eumpang 15 kilo. Ikheun lé ureuëng bak pasai, hana soe ék peutalo Syekh Junaid Al-Baghdadi, teuga that ureuëng. Raja-raja gulat laén cukup raya badan, tapi han jeuet. Memang teuga that. Oh, watée nyan teungku, ibi watée lé raja 3 minggu, 3 minggu ibi watée. 6 uroe teungku, meusidroe hana soe daftar. Neutanyong lé raja bak peukheun teuntra-teuntra keurajaan, "Peue na ureuëng daftar ka?" "Hana, Raja." "Pakon?" Karena menurut mereka, awaknyan han sép teunaga untuk meulawan, yaitu seorang Syekh Junaid Al-Baghdadi. "Bék sampai hana ureuëng lawan nyoe, malée that lôn nyang peugét sayembara." Uroe keutujôh, kôb jai peunonton ka ipreh. Trok teuk sidroe ureuëng tuha ngon tungkat. Ureuëng tuha ka bungkôk ngon tungkat. Geujak keunan geujak peugah peue? "Tuléh nan lôn sidroe." Meuhigoe ka ieu kan? Peue ganyang geujak seudeukah tuleueng keunan. Ya ka pasti lagée nyan. Gobnyan deh, teuh ikheun meunan lé gob, geungieng sagai ureuëng tuha nyan. Ikheun lé tukang tuléh, "Pak, bu beungoh kali." Peujeuet meunan takheun keu lôn, "Kon, nan tusoe soe lawan nyoe?" "Lôn tusoe Junaid Baghdadi kan." "Man nan tu, nan teupeue teuga that gobnyan?" "Lôn hana peureulée teuga gobnyan, lôn keuneuk lawan gobnyan tuléh." Na ureuëng laén nyang sayang keu gobnyan teuh kan? Geujak di sampéng, "Nek, nyak beuet-beuet yatim droeneuh woe, Nek. Sabab meunyoe neumita maté bék inan tadi. Meunyoe i rumoh, iteumé pintat, meunyoe inan ka teujalok pisah nyan, han teumé pintat droeneuh. Awak kah bék kaanggab seupele lôn, ka ci eu eunteuk sigoe." Rupanya geutantang abéh. Lagée nyan keuneuk mulai peurtandingan. Ka geuék ateueh ring nyan, ureuëng mandum geukira khék. "Ih, apa nyan? Pih hana peue khék awak nyoe hana peue, untuk malam samadiah nyoe kana bu-bu pri ka jeuet. Si atah maté nyan." Watée keuneuk kayue prieb nyoe, nyoe jaroe meusapat lagée muwa-wa meunan, nyan meunoe. Tinggai preh iyue prieb lé juri. Rupa jih teungoh meunoe geusah lé ureuëng tuha bunoe bak Junaid Al-Baghdadi. "Junaid, lôn han ék lôn lawan droeneuh. Man keupeue neujak daftar? Lôn kon peureulée meulhö ngon droeneuh, lôn peureulée péng saboh eumpang jih. Man gara-gara péng neujak meulawan ngon lôn, lôn peureulée péng kon peureulée lawan. Hana nyoe uroe nyoe kuhambo neuteutap, bék neupoh lôn. Si hana lawan kèe neusoh sigoe kèe kon talo meuninggai kèe bék neupoh." Jadi ureuëng ka geungieng putra geumeusah-meusah dua geuh. Geukheun lé Syekh Junaid Al-Baghdadi, "Emang jih soe droeneuh? Lôn hana peureulée teupeue ateueh nama ék ateueh ring, teutap lôn wiet lhée ureuëng." Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Nyoe peulajaran ayah. Hai Junaid, lôn peureulée péng saboh eumpang nyang ditawarkan oleh raja." "Keupeue péng?" "Aneuëk peurumoh lôn, cucoe lôn, ipat ka 3 minggu hana ipajoh makanan. Mereka sedang kelaparan. Lôn han ék lôn geumadée, han ék lôn meulakée-meulakée bak gob, karena ini larangan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Han lôn meulakée. Maka deungon na sayembara nyang lagée nyoe lôn ikot. Tapi lôn peugah bak gata, hai Junaid Al-Baghdadi, uroe nyoe tapeuleueh keu lôn sigoe. Lôn kon peureulèe meulo, peureulèe péng, aneuk peurumoh cucoe lôn teungoh deuk." Teudong nafah Syekh Junaid Al-Baghdadi. Neukheun lé Junaid Al-Baghdadi, "Meunyoe nyan tapeugah hana bahasa laén, tapoh ju lôn." Iyup prip lé wasit, geusurot nèk tuha nyan, geurutam geupeuduek. Junaid Al-Baghdadi meusumpom u yup ureueng syiek lôn. Soe nyang han tahe? Ikira lé gob, cok. Soe peugah jak seudeukah tuleueng, cok. Nyan nyang dong-dong blah gobnyan. Nyang hana dong blah gobnyan, ka pasti peupacém gobnyan. Teugai tuleueng nyan. Nyan kan macam-macam lah bahasa ureueng. Geukheun lé nèk tuha nyan, "Na reuncana beudôh?" Geukheun lé Baghdadi, "Hana beudôh, hana beudôh." "Kiban wasit, bèk kuhambo kah-kah." Itu nyang meunan nambong lah beutôi. Geujak ju wasit, geumat ju bak jaroe, geubôh ju. "Nyoe peue meunang?" Cok péng bak raja, jok bak nèk tuha nyan. Hana peugah-peugah, hana ngieng-ngieng ureueng, dan kana péng. Hai lagèe tanyoe ti ka meujanjak kana meunan. Asai kana péng, pura-pura hana deuh lah ureueng. Teuh taduek bak keudè pih lagèe nyan, teuh tapeusan kupi. Padahai ngon di sampéng. Tapi hana deuh ngon di sampéng, bèk sampai yue boh kupi saboh. Na ka akai nyan sampai ureueng nyoe meutanyoe lam gampông droeneuh. Watèe hana lom cok gaji, mandum ureueng tapeugah. Abloe kupi saboh. Mai kah ka keurija, gohlom cok gaji. Enteuk trok po jih ka bri rukok tibak. Ma ka keurija, gohlom cok gaji. Mandum jiteupeue gobnyan gohlom cok gaji. Pajan barô jiteupeue gobnyan cok gaji, nyang keu watèe hana geuteumeugah lé, nyan ka geuteupeue. Berarti kana gaji. Hana reuncana peutaba keu gob, kok keudroe uet. Nyan na ka akai meunan sidroe dua lhèe peuet limong nam tujoh lapan kureueng 10 na. Jadi ureueng syiek nyang peureulèe peugah peue? Geucok ju péng nèk tuha nyan geuwoe ju. Hana ngieng kiri kanan nyan. Ureueng tahe lé mandum. Syekh Junaid dalam teubaring keunong poh nyan, teubayang gobnyan. Andai kata lôn hana lôn peutalo droe, kiban teugeutanyong lé Allah singoh bak lôn. Ni peulajaran ayah, peulajaran nyoe. Geuduek gobnyan geuseumiké, sampai tanyong lé gob, "Hai Junaid Al-Baghdadi, apa gerangan pada hari ini engkau sampai kalah dengan seorang kakek?" Hana geujaweueb mi, geukalon u yup geuwoe u rumoh. Nyan han abéh geuseumiké, geuduek bak seupôt nyan ureueng syiek meutuah nyang berbahagia, sampai teuka bak malam uroe, geuduek meureunong sabe. Meunyoe seumpat lôn poh bapak nyan bunoe lôn meunang, tapi singoh teugeutanyong lé Allah, peue teuma lôn jaweueb. Teungoh ro ie mata nyan, terbawalah kepada pikiran-pikiran tentang akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, seketika beliau tertidur. Teungeut, lam teungeut nyan trok sidroe peumuda nyang cukup that tampan nyang geutanyoe peringati uroe keulahiran beliau bak uroe nyang mulia nyoe. "Assalamualaika wahai Junaid Al-Baghdadi." "Waalaikumsalam ya Rasulullah. Engkaukah itu ya Rasul?" "Nyo." "Ada apa ya Rasul?" Neupeugah lé Nabi geutanyoe, "Hai Junaid Baghdadi, sungguh mulia hatimu. Beutateupeue lé gata, hai Junaid Al-Baghdadi, deuh lôn deungoe seuruan Allah keupada malaikat Jibril, nyang bahwa pada hari itu engkau telah ditinggikan derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala, itu sebagai kekasihnya Allah dan ikut serta dalam rombongan para wali-walinya Allah." Neuklik Syekh Junaid. Watée neuklik Syekh Junaid neuneuk teumanyong bak Rasulullah, tetapi duluan Rasulullah yang menyampaikan, "Hai Junaid, gata geuangkat menjadi seorang wali oleh Allah, itu bukan karena engkau seorang yang kuat. Kon gata seorang yang na pamor, bukan orang yang dipandang oleh orang lain, tidak. Tetapi engkau diangkat menjadi seorang wali oleh Allah, itu dikarenakan ketulusan hatimu membantu orang tua untuk menutupi kelaparan perut keluarganya." Bam geuklik Syekh Junaid Al-Baghdadi. Neukheun lé Rasulullah, dan nyang leubeh hayeue droeneuh dan teupeue, droeneuh neubantu ureuëng tuha nyan, status orang tua itu adalah garis keturunanku, kata Rasulullah. Ureuëng syiek meutuah. Nyoe keuh nyoe pelajaran ureuëng nyoe nyang tapeutik. Bahwa Rasulullah tidak suka kepada umatnya yang menimbun-nimbun harta. Uroe nyoe tatamon-tamon harta geutanyoe ureuëng syiek lôn. Nyoe karab sering that lôn sampaikan ummi. Tanyoe i rumoh na pakaian lamari ka punoh. Talabek lakée bak suami watée na pesta ideh cok bajée saboh, pesta ideh cok bajée saboh, ideh cok bajée saboh, kon han jeuet. Jeuet mi meutuah. Tapi bajée nyang na lam mari nyan keupeue hinan, singoh geutuntot lé Allah. Tanyoe hana taneuk paké, hana upeue mi. Hana tapakèk lé, lôn beu nyang barô sabé. Jih barô sigoe pakèk, yum 280. Bahwa beutingat teuh, na ureuëng nyang udeb di ateueh geutanyoe, na ureuëng nyang udeb di bawah geutanyoe. Bagi geutanyoe nyan hana lé taneuk pakèk, tapi mereka masih bisa memakainya. Mereka membutuhkan. Apa salahnya kita ulurkan tangan, sedekahkan atra nyang kana kepada mereka yang membutuhkan. Inilah pelajaran daripada Rasulullah. Dan geutanyoe nyang agam-agam, geutanyoe punya pangkat, umpamanya kita seorang kepolisian, geutanyoe seorang tentara, atau geutanyoe bupati, pak camat, tanyoe na jabatan. Bék tapike ngon jabatan nyan taneuk raih keumuliaan idéh bak Allah, ka nunggu ka ngon nyan. Ngon peue cit, bék geutanyoe ban ka le péng taneuk mita keumuliaan tajak u Tanoh Suci. Tanoh Suci nyan sigoe siumu udeb nyang wajéb, laén sunnah. Bak sunnah nyan na buet laén nyang geupeuwajéb lé Allah, yaitu teutangga geutanyoe nyang teungoh deuk. Maka leubeh mulia sesuap makanan engkau ganjal perut mereka yang sedang kelaparan. Ambillah kemuliaan daripada Allah dunia wal akhirah. Kon keudéh u Tanoh Suci tajak mulang goe. Teumpat i sampéng i rumoh geutanyoe pat, kadang na sidroe janda gasien miskin. Taék ngon moto mewah uroe nyoe teungku, weueh até fakir miskin. Ini tolong kita cross check kembali. Jadi, hari ke hari kita selalu mengutarakan bahwa kecintaan kepada Rasulullah tiada duanya. Ka jeuet teungku. Cinta kepada Nabi itu nomor satu, hana dua. Oleh nyan baru untuk kepada orang tua, kepada guru, phon that kepada Rasulullah, phon that laju. Tapi tapeugah cinta keu Nabi, apa yang diajarkan oleh Nabi uroe nyoe bertolak belakang. Walau neukalon dalam sistem pemerintahan juga ka mulai teungku. Sunnah-sunnah Rasulullah ditinggalkan, sunnah-sunnah kapitalisme, sunnah komunisme uroe nyoe nyang teungoh dijalankan. Percaya atau tidak itu terserah kalian. Uroe nyoe na teungku nyang peugah wajéb pajak. Kon lôn pungkiri, saya tidak menafikan pajak lam nanggroe geutanyoe. Memang beutôi teungku. Na lôn peugah ilôn kan? Kisah yaitu Imam Nawawi, peukheun Syekh Zakaria bin Yahya. Zakaria Yahya bin Syaraf, Imam Nawawi rahimahullahu taala. Beliau menentang kebijakan raja untuk supaya bék geucok pajak bak rakyat. Mungkin pernah neudeungoe dakwah nyan teungku. Na ureuëng bantah di Aceh. Ngon kalimat pu, na pendakwah mumang sidroe, iéleumé tan gaya peugah hana wajéb pajak. Kon pendakwah mumang, kon hana iéleumé, kon hana kuteupeue ilôn, nyang kuteupeue woe. Pakon cit lôn brat watée peumeurintah geuneuk terapkan pajak kepada rakyat? Watée keuneuk cok pajak bak rakyat, kalian sesuaikan dulu ekonomi rakyat. Dari sekian persen pendapatan dari hasil perniagaan dan pertanian rakyat, baru kalian pungut pajak untuk kemaslahatan negeri. Cocok. Nyoe teuh taneuk pula padé, taneuk mita pupuk, pupuk tan ka icok lé bui. Tak mita idéh, idéh pih tan pupuk. Nyoe uroe nyoe lôn peuingat beuh bak calon-calon peumimpin ukeue. Meunyoe teukeudi yaitu barkot bak galon nyan han ék neutuntaskan, nyoe barkot baroesa ineuk peugadôh tok gara-gara pon pungo nyan itamong u Aceh. Arti jih ka ineuk peuleumak boh gob tamong u Aceh, boh droe mata geueng pungo. Gara-gara gob ineuk jak pon keunoe Pekan Olahraga Nasional u Aceh, nyan, barkot dihilangkan. Hana utak kah nyoe kukike? Nyang bansa droe kike ka jameun ka kuok-ok keudeh, bék lé ka pakai barkot, bék lé ka pakai barkot, tan soe deungoe. Uroe nyoe untuk peulancar Pekan Olahraga, ineuk peugadôh barkot. Nyan contoh peumimpin geutanyoe. Oleh nyan pajak. Nyoe ukeue teungku, kalian mau percaya atau tidak itu terserah. Ukeue nyoe tapeugöt rumoh droe teuh yue bayeue pajak, meunyoe kon nyang seutôt lôn cot tarom. Rumoh droe taneuk peugöt. Nyan neupreh lom ukeue nyan ku tatoh ék bayeue pajak. Kôb sakét até ku. Hayeue that ka peumeurintah. Lé ipeugöt awaknyan jifoya-foya idéh teungku péng-péng pajak ijok keu Syah Ramai, keu aneuk-aneuk kumuen yue ék jet pribadi. Uroe nyoe geutanyoe inoe teungoh deuk teuh. Idéh jifoya-foya teungku. Nyoe ngon gara-gara nyoe kayue bayeue pajak. Ho ka mé utak awak kah peumeurintah. Nyan teuh teungku. Nyang bayeue pajak keu peureté geutanyoe gasien-gasien. Nyang menikmati pajak nyang keu mereka pejabat. Nyoe ka beredar lom na moto-moto dinas ka pakai plat-plat pribadi teungku. Hayeue that ka. Pajak hanjeuet kureueng teungku. Memang kan, meunyoe ka talôb lam kursi peumeurintah, mata geutanyoe nyoe teutap ipakai kiwi, ipeugleh. Khusus isortir lagée mata jempok biôh nyan, nyang meunoe. Pat nyang leubeh hareuta biôh gob, jak ju keunan, ka keunong pajak. Laén lé hana buet. Isortir pajak dalam punggong gob saja. Iji moto nyang ék na nyang hana bayeue pajak, ya. Artinya, bak tanyoe itekankan, ini dalam, peue kheun, peraturan agama, jeuet tacok pajak, tapi kita sesuaikan. Bèk tanyoe tajak bela-bela pemerintah. Karena apa? Tanyoe hai empeuen teupi bak pemerintah, bèk meunan. Kita sesuaikan, tanyoe uroe nyoe tapeugah wajéb pajak, karena geutanyoe ék tabayeue, geutanyoe péng miliaran. Pat rakyat uroe nyoe teungku meukeubreuh ka payah tabloe. Tapike keu pajak nyan ka mumang teuh. Ya, nyoe neucok sikap, neucok sikap dari bahasa lôn nyoe neucok sikap. Peugöt perubahan. Nyoe denoe keu Aceh Teungku meutuah, itu meumaté lampu ngon perayaan PON, pu pungo pemerintah. Jameun kon kupeugah ka bloe meusén saboh. Nyoe 2025 kita akan launching nanti ada mesin listrik. Bèk salah lôn meunyoe kon di Nagan Raya, di Tanoh Gayo deh, ubit raya mesin listrik. Nyan rencananya itu gratis. Ha, tapi han gratis enteuk, sabab pencuri di ateueh nyoe. Teutap yue bayeue enteuk. Péng keu awaknyan dibagi-bagi enteuk keudroe. Alasan peue? Untuk peugöt jalan teungku. Meunyoe kira-kira hana péng ngon ka peugöt jalan, ka lheueh negara-negara ju keudeh. Hék, that kèe teumiki gara-gara awak kah. Awak kah ék moto, awak kèe ék tangen. Awak kèe bayeue péng moto awak kah. Ka pungo. Nyan, droeneuh, watèe ka lôn peugah bak meunan keujeuet meunan. Ka maksud jih meunoe meunyoe na suami-suami droeneuh awak pemerintahan ka keu. Neukab-kab igoe lé kan. Saban, saban. Jadi, bèk peugah hana tateupeue huköm, geutanyoe wajéb bayeue pajak untuk peugöt jalan, bèk lé peugöt mumang ureueng syiek lôn. Semuanya kita mengintrospeksi diri. Dengan momentum kelahiran Nabi, tapeugöt perayaan, ka lheueh tameukhanduri, malam tapeugöt dakwah, tacok peue atra nyang jeuet keu pelajaran. Oh, nyoe hana jimanfaat, bèk neucok. Oh, nyoe pelajaran, nyoe manfaat. Kalian, wahai para pemerintah, buat bahasa-bahasa yang saya sampaikan ini untuk lebih mengkaji lebih dalam. Oh, yang maknanya ini adalah untuk kemaslahatan umat. Keu rakyat, kon keu lôn. Neupike bak neuduek-duek nyoe, oh, nyoe göt dah, beutôi dah hai teungku nyan. Nyoe kon teungku. Ateueh nama ka teupèh ulèe jih, ka kon nyan. Beu nyang tadukung jih barô nyoe, hai lhab teungku. Neuingat, jabatan kalian pun nantinya akan kalian pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap kalian pemimpin akan dimintakan pertanggungjawaban kelak di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan mi meutuah, kehidupan geutanyoe uroe nyoe tidaklah pada posisi menumpuk-numpukkan harta. Karena pada harta itu, dua boh pertanyaan singoh akan geutanyong lé Allah Subhanahu wa Taala, "Min aina iktasabahu wa fima anfaqahu?" Dari mana engkau dapatkan dan ke mana engkau belanjakan? Pat tacok ho taba deungoe. Ha? Mungkin ka sering neudeungoe deungoe. Masalah idrop lôn lé toke sabu. Ha? Walaupun ka kayém neudeungoe, tapi lôn peugah sibacut teuk. Bèk neupike nyang keu ilôn bunoe na ipeugah igob, tanggong jaweueb teungku neugantoe kota santri nyan deungon kota sabu, tanggong jaweueb, tanggong jaweueb. Karena lôn watèe nyan teuga that lôn seurang toke-toke tramadol. Uroe nyoe awaknyan geuntayangan di Aceh. Kalian percaya atau tidak, terserah. Bahkan ada yang mereka itu bermain di belakang partai-partai politik. Ha? Awaknyan nyang dongkrak uroe nyoe. Maka tidak mustahil suatu saat yang memegang peranan itu mafia. Bukan lagi orang pintar, kon ureueng sikula. Sikula ti hana peureulèe pike lé teungku. Ha? Rumoh-rumoh sikula nyang na ka jeuet lheueh keudeh. Hai ka hana peureulèe lé ureueng carông. Asai na syara ku watèe hinan, leupah tatamong ka jeuet pegang kekuasaan. Habis itu kita bentuklah kekuasaan dinasti. Anteuk ka habéh lôn, kujok bak aneuk. Habéh aneuk, jok bak meulintèe, bak meulintèe, bak aneuk kumun, bak aneuk apa, ka pajoh keu kah mandum keu mama keu ju. Tanyoe hana teumé duek. Berarti tatanan hukum negara sudah rusak, Mahkamah Konstitusi sudah cacat. Peue atra lom taneuk peugah masalah hukum teungku. Ka pasti neukalon baroesa watèe icue péng rakyat lhèe reutôh triliun, denda 5.000, 5.000, 5.000 rupiah. 300 triliun, maka jih meunyoe jeuet pancuri bèk tanggong-tanggong. Ya, mat. Cu aju, beuna tika-tika empang, jih teutap hukuman ubeut. Man meunyoe neucok cèk nyang meumasalah, meuninggai nipoh. Nyang habéh-habéh huköm. Beujai ju cu, watèe idrop, bah idrop ju keudeh siat. Nyoe tanyoe teungoh meurunoe, pejabat-pejabat tanyoe teungoh meurunoe keudeh. Teungoh meurunoe. Oh, meunoe cara ceumeucue rupanya. Nyoe di idrop, ipoh. Nyoe tacu beuleu ju keudeh, enteuk watèe icun, tabagi-bagi, ini teungoh meurunoe nyoe. Mau keu lé son teuk neu. Tapi hana pun nyang hing-hing, ilôn ka lheueh kutelepon tim inspektorat, ka treun siat kali nyoe ka peutreun KPK, bersihkan. Nyang keuneuk nyang tok-tok bajèe oren teuk peureté-peureté soe. Ha? Hana pukée peugah-peugah droe ku. Teungku meunyoe hana tem treun jaroe geutanyoe untuk menuntaskan atra nyoe Teungku, akan merajalela. Laila akan meraja nyoe Teungku di Aceh. Nyan keuh barô tahe-tahe bak taduek tanyoe. Ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia, sigoe teuk lôn tuan ingatkan diri pribadi saya. Ya, mudah-mudahan menjadi pelajaran bagi geutanyoe bersama, yang bahwa kehidupan ini hanyalah sementara. Pajan barô timoh penyesalan, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Meumegah-megah ju ngon donya nyoe, Teungku, bak tapike hana akhé lé. "Hatta zurtumul maqabir." Kapan baru kalian sadar ketika ka trok bak pintoe kubu, Teungku? Watée trok bak pintoe kubu nyang watée keuneuk lom nyan baru tateupeue droe teuh, "Ya Allah, nyang barokon lôn lét kon goe mandum." Nyan hinan baru na penyesalan. Inilah fungsinya geutanyoe taduek siat untuk tadeungoe ceramah-ceramah rohani. Setidaknya dapatlah geutanyoe mengintrospeksi diri. Kita membuat semacam renungan. Tabayangkan, "Ya Allah, dari mulod nyang ka leupah ka mulod nyoe, ya Allah, dét noe ka meutamah umu lôn, dét na na meutamah ibadat lôn keu Allah Subhanahu wa Taala." Mi nyang meutuwah, bék sampai di penghujung kehidupan geutanyoe watée taneuk woe bak Allah, hinoe baru merasa menyesal. Neuteumoh laju, neubloe lampôh laju beuleu, neupeukheun pabrik-pabrik neupeugah laju. Karena neupeugah dalam tasawuf, dalam kitab tasawuf nyoe, sidroe-droe ureuëng nyang tanda-tanda maté ceulaka, watée keuneuk sukreut mawöt, keuneuk maté, até gohlom siap berpisah dengan kenikmatan donya. Mantong rindu, takut untuk melepas dunia. Kenapa? Karena masih banyak harta peninggalannya. Ya, takot icok lé gob tu. Nyoe inoe mukumat até, nyan termasuk ureuëng maté ceulaka. Kon teuingat kepada Allah, mangat seulamat iman teuh. Aneuk-aneuk nyang na di sampéng geutanyoe, karena kurangnya ilmu pendidikan agama, kon ipeuteuleukin yah. Seharusnya yang diharapkan oleh ureuëng nyang teungoh sukreut, kata Rasulullah, hantarkanlah mereka dengan kalimat-kalimat suci lagi mulia. La ilaha illallah. Na ureuëng watée geupeuteuleukin, watée geupintat, cuman kalimat la ka abéh. Jadi, pendapat ataupun surah-surah yang telah beredar di Aceh, itu ada yang mengatakan han meuteumé ngon kalimat syahadat. Bahkan na nyang syahadat meunoe, "La ilaha," hana Tuhan, maté. Tersebar berita di Aceh. Ureuëng nyang hana sempurna mengucap dua kalimah syahadah hana trok sikhan, han roh dalam keselamatan iman ketika maté. Geubeudôh Abu Yuh di Awe Geutah. Neulangkah mantong arwah Abu di Blang Bladeh luasan kubu droeneuh nyan. Nyan lôn di sampéng. Neutanyong lé Abu Yuh Awe Geutah. Tu, kiban meunyoe tapintat salah sidroe syedara geutanyoe, watée bak kalimat la ilaha illallah, ada nyang meuteumé kheun saboh huruf la, ada nyang meuteumé la ilaha, sikhan-khan hana nyang trok illallah, etno mandum nyoe ho roh Abu nyoe. Seulamat iman, neukheun lé Abu Tu di Blang Bladeh, "Ya Allah, Allahummaghfir lahu," keu droeneuh nyan. Walaupun ngon sikrek lam, la meuninggai, man saboh seulamat iman, kata Abu. Alhamdulillah, na iéleumé. Ho rot Abu, karena geupeukayét meuikot antara ucapan dengan hatinya dihantarkan oleh imannya itu untuk menyempurnakan kalimat tauhid di kala matinya. Maka untuk si kafé, meunyoe na kafé deungoe, nyang watée keuneuk maté tapintat, "La ilaha illallah." La. Hana roh. Karena hana iman lom. Ngon la nyan gohlom na iman. Kecuali awai ka dasar na iman, ngon la nyan dihantarkan oleh iman bunoe untuk kesempurnaan kalimat syahadat di akhir daripada kehidupan. Nyoe meunoe kelebihan geutanyoe ureuëng beriman. Maka ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, sigoe teuk sama-sama geutanyoe ingat bahwa kehidupan ini hanyalah sementara. Harta nyang na bak geutanyoe tempatkan pada jalan yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Taala, supaya singoh bisa kita selesaikan kehidupan geutanyoe. Di kala geutanyoe eunteuk geusidang lé Allah, geutanyong lé Allah dari pane harta tateupeue jaweueb, tempatkan, meurumpok péng bak jalan, neucok. Neucok péng nyang meurumpok bak jalan, neutiek bak seudeukah, bék neuniet keu ureuëng po péng. Neucok péng nyang meurumpok bak jalan, neuseudeukahkan bak meuseujid, neuniet keu droeneuh pahala. Keu droe. Ladôm ureuëng geucok péng nyan geuseudeukah bak meuseujid, geuniet, "Ya Allah, nyang pat seudeukah, lôn niet pahala keupada ureuëng nyang po péng nyoe," nyan bangai. Karena di akhirat enteuk, tanyoe teutap geupeutanggong nyan péng gob. Po jih akan ijak bak geutanyoe jak tunggée péng lôn jameun ho. Nyoe maka, nyoe hinoe, taniet pahala keu droe ju. Keu droe. Enteuk watée itunggée jih di akhirat, tatanyong bak Allah, "Ya Allah, péng nyang lôn teumé ata jih. Ka ilakée, lôn meuseudeukah, pahala keu droe lôn, nyan tang pahala nyan pat neupeuduek, ya Allah, neucok neupulang keu jih." Selesai masalah. Nyan jalan logika mantong lôn peugah mi. Óh lheueh nyan mandum-mandum nyoe akan geulakée tanggong jaweueb lé Allah. Meunan cit persoalan lisan. Kata Imam Ghazali, paling le asoe neuraka singoh adalah ureuëng nyang berdosa lewat lisan. Hati-hatilah menggunakan media sosial. Tahujat gob, Teungku. Sigoe teuk hinoe lôn sampaikan kepada kalian-kalian yang sempat menghujat ulama kita, ayah di Jeunieb nyang ka neuwoe bak Allah, nyoe bersegeralah untuk menjumpai anak dan keluarga beliau, mohonkan maaf, lakée amphon bak Allah, jak bak jrat jak beuet Yasin sigoe trok ureuëng syik lôn. Ha, ulama tahujat bahaya nyan, Teungku meutuah. Ka lheueh ta-eu dali uroe nyoe. Ha, jadi hujat menghujat di media sosial itu tidak akan pernah berhujung. Hana ujong nyan. Nyang na dosa geutanyoe akan terus bertambah. Tatijeuet teunak ureuëng tuha, tadot ureuëng tuha, tavideokan, tajak bak rumoh gob, Teungku, tavideokan, tapeureuet marwah gob. Itu semua tingkah laku itu akan neuteumé rasa keudroe. Ketika gob ka neuseumalée, neupreh giliran droeneuh geuseumalée lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah. Mudah-mudahan ureuëng syik lôn, ketika kembali geutanyoe di hadapan Allah nantinya, semuanya terselesaikan. Bab peukara donya bék sampai tapeutanggong di hadapan Allah. "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Ketika persoalan dunia bisa teratasi, termaafkan oleh saudara kita, geutanyoe kembali kepada Allah, hana lé tempatan di dalam nerakanya Allah. Tetapi meunyoe mantong desya, watée takeumbali bak Allah, han geutueng lé Allah, mantong desya, "Fa inna lahu jahannam," kata Allah, keudeh tamong lam neuraka. Tatanyong, "Ya Allah, keupeue neuraka, ya Allah?" Peugléh droe lé. "Oh, watée ka gleh barô kawoe bak lôn, kareuna jameun watée gata lôn kirém lam donya dalam keuadaan gleh, pakon uroe nyoe tawoe bak lôn dalam keuadaan kuto dan berdosa." Demikianlah ureuëng syik meutuah ayah nyang berbahagia. Kembali geutanyoe nanteuk di nanggroe akhirat mandum tameulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, ya Sayyidi, ya Maulana, berikanlah kepada kami umat daripada kekasih-Mu Rasulillah. Ya Allah, berkumpulnya kami pada malam ini, ya Allah, ini merupakan para malaikat-Mu yang menjadi saksi dasar kecintaan kami kepada Rasulullah. Meutamon kamoe bak malam nyoe, ya Allah, beumeunoe neutamon kamoe di yaumil qiyamah singoh, dan beumeunoe kamoe meusapat dengan kekasih Droeneuh.